Naturale Passione Passione Opporsi Si verificano Si verificano Si verificano Si verificano Legale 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 Lunghezza Lente Lunghezza Lente Lunghezza Lente Lunghezza Lente Mantenere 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 Ligiosa Wunderbar Significativo Belangrijk Significativo Belangrijk Significativo Belangrijk Significativo Belangrijk Metodo Met Metoda Metodo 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 Naturale Naturale Passione Opporsi Sich versetten tegen Si verificano Si verificano Legale Legale Lengte Mantenere Mantenere Meravigliosa Wunderbar Significativo Belangrijk Significativo Belangrijk Method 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 Nelle Nelle vicinance Nelle vicinance tor Nelle vicinance Nelle vicinance negativo al giorno d'oggi al giorno d'oggi vandaag de dag occasione gelegenheid occasione gelegenheid occasione gelegenheid occasione gelegenheid tosse hoesten tosse hoesten tosse hoesten tosse hoesten offender beledigen offender beledigen offender beledigen offender aanbod offrire aanbod offrire aanbod offrire aanbod avversario avversario resultato resultat pakket pakket Nelle vicinanze Negativo Al giorno d'oggi Vandaag de dag Occasione Gelegenheid Tosse Hoesten Offendere Beledigen Offrire Aanbod Avversario Tegenstander Resultato Resultato Resultaat Pacchetto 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 Participare Deelnemen Participare Deelnemen Deelnemen Participare Deelnemen Passeporto Pasport Passeporto Pasport Passeporto Pasport Passeporto Pasport In colla. Posta. In colla. Posta. In colla. Posta. In colla. Posta. Inquinnamento Positivo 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 Possedere Bezitten Possedere Bezitten Possedere Bezitten Possedere Bezitten Incinta Zwanger Incinta Zwanger Incinta Zwanger Incinta Zwanger Impedire Svorkomen Impedire Zvorkomen Impedire Zvorkomen Impedire Zvorkomen Precedente Vorgant Precedente Vorgant Precedente Vorgant Vorgant Principio Beginsel Principio Beginsel Principio Beginsel Principio Beginsel Participare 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 But mal Passe questa Porto Passport Paspoort Incolla Pasta Incolla Pasta Inquinamento Verontreining Inquinamento Verontreining Positivo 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 Possedere Bezitten Incinta Zwanger Impedire Vorkomen Impedire Vorkomen Precedente Vorgaans Precedente Vorgaans Principio Beginsel Principio Beginsel Prodotto Articol Prodotto Articol Prodotto Articol Prodotto Articol Vietare Vietare Verbieden Fornire Prodotto Fornire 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 acquista raramente a rendersi conto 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 a recuperare a herstellen a recuperare a recuperare a recuperare a herstellen a sostituire a vervongen a sostituire Verfangen Sostituire Verfangen Sostituire Verfangen Richiesta Versuch Richiesta Versuch Richiesta Versuch Richiesta Versuch Prodotto Articol Prodotto Articol Vietare Verbiden Vietare Verbiden Fornire Forzien Fornire Forzien Punire Straffen Punire Straffen Acquista Aankoop Acquista Aankoop Raramente Zelden Raramente Zelden Rendersi Rendersi Conto Realiseren Rendersi Conto Realiseren Recuperare Herstellen Recuperare Herstellen Sostituire Sostituire Verfangen Sostituire Verfangen Richiesta Versuch Riespondere Reageren RISPONDERE REVISIONE REVISIONE LIBERARE BAGNO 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 SALENIAME FALENIAME DEMURMAN DI BAGNO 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 me ins avanti verder avanti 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 rispondere reageren rispondere reageren revisione beordeling beoordeling liberare befreiden liberare befreiden bagno bad bagno bad falegname dimmerman falegname dimmerman di di what betreft di what betreft sopra bovenstaande sopra bovenstaande fa fa geleden fa geleden essere d'accordo me ins essere d'accordo me ins avanti further further avanti further further quasi bene quasi bene quasi bene quasi bene lungo 유� Η lunga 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 masticare scalata scala comune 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 diario diario discutere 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 sforzo insponning sforzo insponning sforzo insponning quasi bene quasi bene lungo lungo langs già nu al già nu al masticare masticare kauwen masticare kauwen scalata beclim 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 comune gemeenschappelijk comune gemeenschappelijk diario dagboek diario dagboek discutere discutere bespreken discutere bespreken durante gedurende durante gedurende sforzo insponning sforzo insponning elementare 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 eccellente eccellente esperienza esperienza farina farina mio farina mio farina mio straniero buitenant straniero buitenant straniero buitenant straniero buitenant inoltrare for out inoltrare for out inoltrare for out inoltrare for out friggere bocken friggere bocken friggere bocken qualificarsi quantità anto stux quantità anto stux quantità anto stux quantità funzione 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 Elementare Eccellente Esperienza Erfaring Farina Meo Straniero Inoltrare Inoltrare Foruit Friggere Bakken Qualificarsi Qualificarsi Qualificieren Quantità Aantal Stücks Quantità Aantal Stücks Funzione Functione Functione Modesto Bescheiden Modesto Bescheiden Modesto Profondo Diepgaand Profondo Diepgaand Profondo Diepgaand Profondo Diepgaand Frase. Outroaching. Omicidio. Morte. Omicidio. Morte. Omicidio. Morte. Omicidio. Morte. Grado. Wrong. Grado. Wrong. Grado. Wrong. Grammatica. Chromatica. Grammatica. Chromatica. Grammatica. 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 Chromatica. Isolato. Isoleren. Isolato. Isoleren. Isolato. Isoleren. Isoleren. solitario eenzaam anelare verlongen anelare verlongen anelare verlongen anelare verlongen abbandonare verlaten abbandonare verlaten abbandonare verlaten abbandonare verlaten modesto bescheiden modesto profondo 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 diepgaand frase outdrucking frase outdrucking omicidio mort omicidio mort grado wrong grado wrong grammatica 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 isolato isoleren isoleren solitario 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 eenzaam anelare verlongen anelare verlongen abandonare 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 verlaten variare variëren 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 Wanteria Opscheppen Indagare Onderzoeken Indagare Onderzoeken Indagare Onderzoeken Indagare Onderzoeken Preciso Acquiraat Preciso Acquiraat Preciso Preciso Acquiraat Zvanire Verdwijnen Zvanire Verdwijnen Zvanire Verdwijnen Zvanire Verdwijnen Misurare Maatregel Misurare Maatregel Misurare Maatregel Misurare Maatregel Lamento Weklacht Lamento Weklacht Lamento Weklacht Lamento Weklacht Morire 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 Verhongeren Morire Justificare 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 Variere Variere Vanteria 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 Opscheppen Indagare Onderzoeken Onderzoeken Indagare Onderzoeken Preciso Preciso Accuraat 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 Zvanire Zvanire Verdwijnen Zvanire Verdwijnen Misurare Maatregel Misurare Maatregel Lamento Weklacht Lamento Weklacht Morire di fame Verhongeren Morire di fame Verhongeren Justificare Rechtvaardigen Justificare Rechtvaardigen Reforma Hervorming Reforma Hervorming Dedicare Weiden Dedicare Weiden Dedicare Weiden Dedicare Weiden Tendere Deneiging Hebbene Tendere Deneiging Hebbene Tendere Deneiging Hebbene Allegare Hechten Allegare Hechten Allegare Hechten Allegare Hechten Ispezionare Inspecteren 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 Perire Pergham Perire Pergham Perire Perire Pergham Sicuro Beveiligen Sicuro Beveiligen Sicuro Beveiligen Sicuro Beveiligen Ristabilire Herstellen Herstellen Ristabilire herstellen, ristabilire, herstellen, acquisire, verkrijgen, acquisire, verkrijgen, acquisire, verkrijgen, occupare, besetten, occupare, besetten, piangere, rauwen, piangere, rauwen, piangere, rauwen, dedicare, weiden, tendere, de neiging hebben, tendere, de neiging hebben, allegare, hechten, allegare, hechten, inspectionare, inspecteren, inspecteren, perire, vergaan, perire, vergaan, sicuro, beveiligen, sicuro, beveiligen, ristabilire, herstellen, ristabilire, herstellen, acquisire, verkrijgen, acquisire, verkrijgen, occupare, besetten, occupare, besetten, piangere, raun, piangere, raun, sospettare, verdachte, sospettare, verdachte, sospettare, verdachte, brontolare, mopperen, brontolare, mopperen, intrattenere, vermaken, intrattenere, vermaken, cominciare, beginnen, cominciare, beginnen, cominciare, beginnen, cominciare, consumeren, consumare, consumeren, consumeren, comprendere, begrijpen, comprendere, begrijpen, posizione, plaats, posizione, plaats, posizione, plaats, accelerare, versnellen, accelerare, versnellen, accelerare, versnellen, Conserva. Behauden. Maturo. Fullbassen. Maturo. Fullbassen. Maturo. Fullbassen. Maturo. Volbassen. Sospettare. Verdachte. Sospettare. Verdachte. Brontolare. Mopperen. Brontolare. Mopperen. Intrattenere. Vermaken. Intrattenere. Vermaken. Cominciare. Beginnen. Cominciare. Beginnen. Consumare. Consumeren. Consumare. Consumeren. Comprendere. Begrijpen. Comprendere. Begrijpen. Positione. Plaats. Positione. Plaats. Accelerare. Versnellen. Accelerare. Versnellen. Conserva. Begrijpen. Begrijpen. Maturo. Volwassen. Maturo. Volwassen. Mancanza. mancanza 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 interrompere interrompere superare voorbij gaan superare voorbij gaan superare voorbij gaan superare voorbij gaan exportare exporteren exportare exporteren exportare exporteren exportare exporteren modificare wijzigen modificare wijzigen modificare wijzigen Modificare Stima Schatting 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 Trattenere Inbedwang houden Trattenere Inbedwang houden Trattenere Inbedwang houden Trattenere Inbedwang houden Apprezzare Waarderen Apprezzare Waarderen Apprezzare Apprezzare Waarderen Insistere Aandringen Insistere Andringen Insistere Andringen Insistere Andringen Percepire Waarnemen Percepire Waarnemen Percepire Waarnemen Percepire Waarnemen Mancanza Gebrek Interrompere Onderbreken Superare Superare Exporteren Exporteren Modificare Modificare Wijzigen Stima Schatting Schatting Trattenere Inbedwang houden Aprezare Waarderen Aprezare Waarderen Insistere Aandringen Insistere Aandringen Percepire Waarnemen Percepire Waarnemen Responsabile Verantwoordel Responsabile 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 Erkennen Erkennen Riconoscere Erkennen Distinguere Onderscheiden Onderscheiden Distinguere Onderscheiden Distinguere Onderscheiden Co-Involgere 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 Bijbetrekken Intromettersi Opdringen Intromettersi Opdringen Intromettersi Opdringen Recompensa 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 Beloning Recompensa Beloning Beloning Recompensa Beloning Tormento Quelling Tormento Quelling Tormento Quelling Tormento Quelling Pubblicazione Freelating Pubblicazione Freelating Pubblicazione Freelating Pubblicazione Freelating Scarico Outload Scarico Outload Scarico Uitlaat Scarico Uitlaat Supportare Verduren Supportare Verduren Supportare Supportare Verduren Responsabile Verantwoordelijk Responsabile Verantwoordelijk Riconoscere Erkennen Riconoscere Erkennen Distinguere Onderscheiden Distinguere Onderscheiden Coinvolgere Bijbetrekken Coinvolgere Bijbetrekken Intromettersi Opdringen Intromettersi Opdringen Ricompensa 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 Bloning Tormento Quelling Tormento Quelling Pubblicazione Freelating Pubblicazione Freelating Scarico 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 Uitlaat Scarico Supportare Verduren Supportare Verduren Esitare Argelen Esitare Argelen Esitare Argelen Esitare Argelen Sostituto Platsverfanger Sostituto Platsverfanger Sostituto Platsverfanger Sostituto Platsverfanger Potenziale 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 Tentativo. Streven. Trascurare. Verwarlozing. Trascurare. Verwarlozing. Trascurare. Verwarlozing. Trascurare. Verwarlozing. Detalio. Detail. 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 Lenire. Komeren. Lenire. Komeren. Lenire. Komeren. Lenire. Confuso. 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 Ricevuta. Boom. Ricevuta. Boom. Ricevuta. Boom. Ricevuta. Boom. Migliorare. Verbeteren. Migliorare. Verbeteren. Migliorare. Migliorare. Verbeteren. Esitare. Arselen. Esitare. Arselen. Sostituto. Plaatsverfanger. Sostituto. Plaatsverfanger. Potenziale. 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 Tentativo. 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 Streven. Trascurare. Verwaarlozing. Trascurare. Verwaarlozing. Dettaglio. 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 Lenire. Colmieren. Lenire. Colmieren. Confuso. Fervoren. Confuso. Fervoren. Ricevuta. Boom. Ricevuta. Boom. Migliorare. Verbeteren. Migliorare. Verbeteren. Promuovere. Promoten. Promuovere. Promoten. Promuovere. Promoten. Corretto. Capast. Corretto. Capast. Corretto. Capast. Diffondere Diffuse Privato privato rovinare strato alterare speculare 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 Sollecitare Drang Sollecitare Drang Sollecitare Drang Sollecitare Drang Esercizio Oefening Esercizio Oefening Esercizio Oefening Esercizio Oefening Promuovere Promoten Promuovere Promoten Corretto Gepast Corretto Gepast Diffondere Diffuse Diffondere Diffuse Privato Privat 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 Rovinare Ruineren Rovinare Ruineren Stratto Laag Stratto Laag Alterare Weizigen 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 Speculare Specularen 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 Sollecitare Drang Sollecitare Drang Esercizio Esercizio Oefening Esercizio Oefening Ignorare Negeren Ignorare Negeren Ignorare Negeren Ignorare Negeren Representare Representare Illuminare Vertegenvoir Vertegenwoordigen Representare Vertegenwoordigen Rappresentare Vertegenwoordigen Nascondere Verbergen Nascondere Verbergen Nascondere Verbergen Nascondere Verbergen Totale Volslagen Totale Volslagen Totale Volslagen Totale Volslagen Lusingare Vleien Lusingare Vleien Lusingare Vleien Lusingare Vleien Eccezionale Fortreffelic Eccezionale Fortreffelic Eccezionale Fortreffelic Eccezionale Fortreffelic Personalità Personlicheit Personalità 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 Fare riferimento. Rimborso. Terugbetaling. Rimborso. Terugbetaling. Rimborso. Terugbetaling. Rimborso. Terugbetaling. Ignorare. Negeren. Ignorare. Negeren. Rappresentare. Vertegenwoordigen. Rappresentare. Vertegenwoordigen. Nascondere. Verbergen. Nascondere. Verbergen. Totale. Volslagen. Totale. Volslagen. Lusingare. Vleien. Lusingare. Vleien. Exceptionale. Voortreffelijk. Exceptionale. Voortreffelijk. Personalità. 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 Persoonlijkheid. Estendere. Uitbreiden. Estendere. Uitbreiden. Fare riferimento. Verwijzen. Fare riferimento. Verwijzen. Rimborso. Terochbetaling. Rimborso. Terochbetaling. Opportunità. Kans. Opportunità. Kans. Opportunità. Kans. Opportunità. Kans. Orale. Mondeling. Poki. Weinig. Poki. Weinig. Poki. Weinig. pochi weinig moderare matig moderare matig moderare matig moderare matig affidabile betrouwbar affidabile betrouwbar affidabile betrouwbar affidabile betrouwbar assorbire absorberen assorbire absorberen assorbire assorbire absorberen dare la precedenza obrängst dare la precedenza obrängst dare la precedenza obrängst dare la precedenza obrängst meditare mediteren meditare mediteren meditare mediteren meditare mediteren Psicologia Inverlegenheit brengen Inverlegenheit brengen Opportunità Kans Orale Mondeling Pochi Pochi Weinig Moderare Matig Moderare Matig Affidabile Betrouwbar Affidabile Betrouwbar Assorbire Absorberen Assorbire Absorberen Dare la precedenza Obrengst Dare la precedenza Obrengst Meditare Meditaren Meditare Meditaren Psychologia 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 Psychologie Inbarazzare Inverlegenheit brengen Inbarazzare Inverlegenheit brengen Rimprobero Verwijten Rimprobero Verwijten Rimprobero Verwijten Rimprobero Residente Inwohner Resistere Verstand Resistere Verstand Biden Resistere Verstand Biden Resistere Verstand Disorientare Affermare Beweren Affermare Beweren Affermare Beweren Ammettere Toegeven Ammettere Toegeven Ammettere Toegeven Ammettere Toegeven Bedone Voetganger Bedone Voetganger Bedone Voetganger Bedone Voetganger Perseguitare Vervolgen Perseguitare Vervolgen Perseguitare Vervolgen Perseguitare Vervolgen Lanciare Doan alsof Rimprobero Verwijten Rimprobero Verwijten Residente Inwoner Residente Inwoner Resistere Weerstand bieden Resistere Weerstand bieden Disorientare Verwijstere Verwijstere Affermare Beweren Affermare Beweren Ammettere Toegeven Ammettere Toegeven Bedone Voetganger Bedone Voetganger Perseguitare Verfolgen Perseguitare Verfolgen Lanciare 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 Fingere Doan alsof Circulare Circulare Circularen Circulare Circularen Circulare Circularen contemplare far fronte far fronte far fronte far fronte far fronte adaptare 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 adoptare adopteren adoptare adoptare sottoscrivi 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 Convincere Attributo Sondaggio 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 Investire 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 Circolare Contemplare Aanschouen Far fronte Het hoofd te bieden Far fronte Het hoofd te bieden Adaptare Zich aanpassen Adaptare Zich aanpassen Adoptare Adopteren Adoptare Adopteren Sottoscrivi Voorleggen Sottoscrivi Voorleggen Convincere Overtuigen Convincere Overtuigen Attributo Attribuut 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 Sondaggio Enquete Enquete Sondaggio Enquete Investire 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 Rallegrare Rallegrare Juichen Rallegrare Juichen Fare Affidamento Zertrouwen Fare Affidamento Zertrouwen Fare Affidamento Zertrouwen Fare affidamento. Vertrauen. Facilmente. Gemakkelijk. Facilmente. Gemakkelijk. Facilmente. Gemakkelijk. Communicare. Communiceren. Communicare. Communiceren. Communicare. Communiceren. Communicare. Communiceren. Vissare. Ergeren. Vissare. Ergeren. Vissare. Ergeren. Nervoso. Nervoes. Nervoso. nervoso di fronte di fronte perdona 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 facilmente facilmente gemakkelijk comunicare communicare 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 visare ergeren ergeren nervoso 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 geduldig assistente assistente programma planning programma programma planning programma planning sincero oprecht sincero oprecht sincero oprecht sincero oprecht limitare de perken limitare de perken limitare de perken limitare Beperken. Accarezzare. Gusteren. Escludere. Uitsluiten. Escludere. Uitsluiten. Escludere. Uitsluiten. Escludere. Uitsluiten. Genuino. Oprecht. Genuino. Oprecht. Genuino. Oprecht. Selvaggio. Bilde. Selvaggio. Bilde. Selvaggio. Bilde. Selvaggio. Bilde. Intricato. Ingenwickelt. Intricato. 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 Exotico Exotis Programma Programma Planning Sincero Oprecht Sincero Oprecht Limitare Beperken Limitare Beperken Accarezzare Koesteren Accarezzare Koesteren Excludere Uitsluiten Excludere Uitsluiten Genuino Oprecht Genuino Oprecht Selvaggio Bilde Selvaggio Bilde Intricato Ingenwickelt Intricato Ingenwickelt Mortale Mortale Sterfelijk Mortale Sterfelijk Exotico Exotis Exotis IMPERATIVO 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 VOLDO VOLDOENDE Reciproco WERERZUITS Reciproco WERERZUITS Reciproco WERERZUITS WERERZUITS Splendido Geweldig Brillante Brillant Brillante Brillant Brillante Brillant Brillante Brillant Supremo OPPERST GLOENIG COMPLETO GLOENIG Atletico Atletis Finale Ultime finale ultima finale ultima finale ultima distruttivo vernietigend distruttivo vernietigend distruttivo vernietigend distruttivo vernietigend Imperativo Gebiedende wijs Imperativo Gebiedende wijs Adequato Voldoende Adequato Voldoende Reciproco Wederzijds Reciproco Wederzijds Splendido Geweldig Splendido Geweldig Brillante Brillant Brillante Brillant Supremo Opperst Supremo Opperst Completo Grondig Completo Grondig Atletico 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 Finale Ultime Finale Ultime Distruttivo Vernietig Distruttivo Vernietigend Distaccato Afzijdig Distaccato Afzijdig Distaccato Distaccato Afzijdig Deliberato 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 Beratslagen Deliberato Deliberato Beratslagen separato scheiden separato scheiden separato scheiden separato scheiden dolore verdriet Fisico. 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 Fisic. Trasparente. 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 Ostinato. Koppig. OSTINATO PUNTUALE STIPT MAL EDUCATO MAL EDUCATO SERIO ERNSTIG SERIO ERNSTIG SERIO ERNSTIG SERIO ERNSTIG DISTACCATO AFZEIDIG DISTACCATO AFZEIDIG DELIBERATO BERAADSLAGEN DELIBERATO BERAADSLAGEN SEPARATO SCHEIDEN SEPARATO SCHEIDEN DOLORE VERDRIET DOLORE VERDRIET PHYSICO PHYSICO PHYSIC PHYSICO TRASPARENTE TRANSPARANT TRASPARENTE TRANSPARANT OSTINATO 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 COPPER PUNTUALE STIPT PUNTUALE STIPT MAL EDUCATO MAL EDUCATO ONBELEEFD MAL EDUCATO ONBELEEFD SERIO ERNSTIG SERIO ERNSTIG ORDINARIO ORDINARIO GEWON ORDINARIO GEWON ORDINARIO GEWON PREFERIBILLE VERKISLIK PREFERIBILLE VERKISLIK PREFERIBILLE VERKISLIK PREFERIBILLE VERKISLIK NUDO NAGT NUDO NAGT NUDO NAGT Nude Naakt Feminile Vrouwelijk Feminile Vrouwelijk Feminile Vrouwelijk Feminile Vrouwelijk Deficiente Gebrekkig Deficiente Gebrekkig Deficiente Gebrekkig Deficiente Gebrekkig Conciso Me knoopt Conciso Me knoopt Conciso Me knoopt Conciso Me knoopt Delicato Delicaat Delicato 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 Delicat tendenza neiging carriera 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 votazione stemmen votazione stemmen votazione stemmen votazione stemmen ordinario gewoon ordinario preferibile verkieselijk preferibile verkieselijk nudo naakt nudo naakt feminele vrouwelijk feminele vrouwelijk deficiente gebrekkig deficiente gebrekkig conciso me knopt conciso me knopt delicato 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 delicaat tendenza neiging tendenza neiging carriera carriere carriera carriere votazione stemmen votazione stemmen schiavitù slavernay schiavitù slavernay schiavitù slavernay schiavitù slavernay architektura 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 Applaus Sculptura Beeldhouwwerk Sculptura Beeldhouwwerk Sculptura Beeldhouwwerk Sculptura Beeldhouwwerk Sospendere Opschorten Sospendere Opschorten Sospendere Opschorten Sospendere Opschorten Ereditare Erven Ereditare Erven Ereditare Erven Ereditare Erven Caratteristica Voorzien zijn van Caratteristica Voorzien zijn van Caratteristica Voorzien zijn van Caratteristica Voorzien zijn van Rafforzare Versterken Rafforzare Versterken Rafforzare Versterken Rafforzare Versterken Accusare Beschuldigen Accusare Beschuldigen Accusare Beschuldigen Accusare Beschuldigen Bilance Begroting Bilanche Begroting Bilanche Begroting Bilanche Begroting Schiavitou Slavernij Schiavitou Slavernij Architectura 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 Applausi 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 Applaus Schultura Beeldhouwwerk Schultura Beeldhouwwerk Sospendere Sospendere Opschorten Opschorten Ereditare Erven Ereditare Erven Erven Caratteristica Caratteristica Voorzien zijn van Caratteristica Voorzien zijn van Rafforzare Versterken Rafforzare Versterken Accusare Beschuldigen Accusare Beschuldigen Bilance Begroting Bilance Begroting Extremo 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 Allungare Outraken Allungare Outraken Allungare Allungare Outraken Cerimonia Ceremoni Cerimonia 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 Rimpiangere Betruren Betruren Rimpiangere Betruren Rimpiangere Rimpiangere Betruren Impresa Impresa Raggiungere Bereiken Raggiungere Bereiken Raggiungere Bereiken Tragedia Tragedie Tragedia Tragedie Tragedia Tragedie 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 Avaro Vrek Avaro Vrek Avaro Vrek Avaro Vrek Disoccupazione Verkloseheit Disoccupazione Verkloseheit Disoccupazione Verkloseheit Disoccupazione Verkloseheit Esterno externo estremo allungare cerimonia cerimonia rimpiangere betreuren impresa onderneming raggiungere bereiken raggiungere bereiken tragedia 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 avaro frek avaro frek disoccupazione verkloosheid externo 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 ecuatore evenaar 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 equatore evenaar Equatore Evenar Rationale Rationeel Rationale Rationeel Rationale Rationeel Rationale Rationeel Colto Geletterd Colto Geletterd Colto Geletterd Colto Geletterd Prudente Conservatief Prudente Conservatief Prudente Conservatief Prudente Conservatief Radicale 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 Puro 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 obscuro strano zonderling strano zonderling strano zonderling strano zonderling sano di mente verstandig sano di mente verstandig sano di mente, verstandig, structura, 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 Equatore, Evenar, Equatore. Evenaar Rationale Rationeel Rationale Rationeel Colto Geletterd Colto Geletterd Prudente Conservatief Prudente Conservatief Radicale Radicaal Puro Zuiver Puro Zuiver Oscuro Obscuro Obscuro Strano Zonderling Strano Zonderling Sanodimente Verstandig Sanodimente Verstandig Structura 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 Aristocrat Aristocratia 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 Salario Fueren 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 Salario Fueren Salario Fueren Grave Heer Grave Hegreen Appe Grave Erge, ernstige Grave Erge, ernstige Zello Iver Zello Iver Zello Iver Zello Iver Proba Proces Proba Proces Proba Proces Proba Proces Fardello Lost Fardello Lost Fardello Lost Fardello Lost Regno Rijk Regno Reg Regno Reg Regno Reg Vago Fag Vago Fag Vago Fag Vago Fag Banale Trivia Triviaal Banale Triviaal Banale Triviaal Banale Triviaal Apparente Schijnbaar Apparente Schijnbaar Apparente Aristocratia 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 Salario Salario Grave Grave Zello Iver Prova Proces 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 Fardello Lost Fardello Lost Regno Rijk Regno Rijk Vago Vaag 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 Banale Trivial Banale Trivial Apparente Schijnbaar Apparente Schijnbaar Intero Geheel Intero Geheel Intero Geheel Geheel Toestand Toestand Brengen Furnitura Levering Furnitura Levering Furnitura Levering Greggio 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 Reu Greggio Greggio Reu Montuur Montuur Fonte Brom Fonte Brom Fonte Brom Fonte Brom Crepuscolo Scheemering Crepuscolo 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 Schgeemering Consapevole Beviсть Consapevole Beviость Consapevole Mean Consapevole. Calcestruzzo. Beton. Notevole. Opmerkelijk. Notevole. Opmerkelijk. Notevole. Opmerkelijk. Notevole. Opmerkelijk. Intero. Geheel. Intero. Geheel. Stabilire. Tot stand brengen. Stabilire. Tot stand brengen. Fornitura. Levering. Fornitura. Levering. Greggio. Ru. Greggio. Ru. Telaio. Montuur. Telaio. Montuur. Fonte. Fonte. Brom. Fonte. Brom. Crepuscolo. Schemering. Crepuscolo. Schemering. Consapevole. Bewust. Consapevole. Bewust. Calcestruzzo. Calcestruzzo. Beton. Calcestruzzo. Beton. Notevole. Opmerkelijk. Notevole. Opmerkelijk. Sollievo. Relief. Sollievo. Relief. Sollievo. Relief. Conferire. Schenken. Conferire. Schenken. Conferire Schenken Interprendere Ondernemen Interprendere Ondernemen Interprendere Ondernemen Interprendere Ondernemen Difesa Verdediging Difesa Verdediging Difesa Verdediging Difesa Verdediging Timido Simide Timido Simide Timido Simide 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 Durevole Duurzaam Durevole Durevole Duurzaam Durevole Duurzaam Kospicuo Opvallend Kospicuo Opvallend Kospicuo Pospicuo Kospicuo Opvallend Assimilare Assimilare Solenne Plechtig Solenne Plechtig Famigerato Berucht Famigerato Berucht Famigerato Berucht Sollievo Relief Sollievo Relief Conferire Schenken Conferire Schenken Interprendere Ondernemen Interprendere Ondernemen Difesa Verdediging Difesa Verdediging Timido Simido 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 Durevole Duurzaam Durevole Duurzaam Cospicuo Opvallend Cospicuo Opvallend Assimilare Assimilaren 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 Solenne Plechtig Solenne Plechtig Famigerato Berucht Famigerato Berucht Perseguire Natustreven Perseguire Natustreven Perseguire Perseguire Natustreven Sottile Sottile Sottil Utilizzare Gebruikmaken van Utilizzare Gebruik maken van Utilizzare Gebruik maken van Convertire Converteren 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 Disprezzare Verrachten Disprezzare Verochten Disprezzare Verochten Disprezzare Verochten Indulgere Vervennen Indulgere Vervennen Indulgere Indulgere Vervennen Immemorabile Ewen out Immemorabile Ewen out Immemorabile Ewen out Immemorabile Ewen out Constructivo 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 Compensare Stuiten op Stuiten op Perseguire Sottile Utilisare Gebruik maken van Convertire Converteren Disprezare Verachten Indulgere Verwennen Immemorabile Eeuwenoud Immemorabile Eeuwenoud Constructivo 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 Constructiv Compensare Compensaren Compensare Compensaren Incontrare Stuiten op Incontrare Stuiten op Typico Tipis Tipico Tipis Tipico Tipis Tipico Tipis Intenso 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 specializzarsi specialisieren tradire furaden tradire furaden tradire furaden tradire furaden dominare hearson dominare hearson primitivo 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 superficiale operflakkig superficiale Superficiale Luchtvaart Navigazione Morale Morio Tipico Tipis Tipis Intenso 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 Mare Heersen Primitivo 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 Superficiale Operflakig Superficiale Operflakig Aviazione Luchtvaart Navigazione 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 Morale Morio Morale Morio Ressurs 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 Tempaneo Tegelijk Paio Paar Paio Paar Agricoltura Agricoltura Lombau Fastidio Overlast Fastidio Overlast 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 Adempiere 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 Absolute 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 Geven Ressourza Hulbroom Ressourza Hulbroom Temporaneo Tijdelijke Temporaneo Tijdelijke Paio Paar Paio Paar Agricoltura Landbouw Landbouw Fastidio Overlost Fastidio Overlost Crudeltà Wredheit Crudeltà Wredheit Adempiere Vervullen Adempiere Vervullen Creare Voordrengen Creare Voordrengen Assoluto Absolute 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 Rendere Geven Geven Rendere Geven Supplicare Smeken Smeken Supplicare Smeken Supplicare Supplicare Smeken Licengen Librarsi Wredheit Upstijgen Livartie Upstijgen Libratie Libratie Regolare. Aanpassen. Dissoluto. Inosbandig. Dissoluto. Inosbandig. Dissoluto. Inosbandig. Inosbandig. Rigoroso. Streg. Rigoroso. Streg. Rigoroso. Streg. Rigoroso. Streg. Negligenza. Nolatigheid. Negligenza. Nolatigheid. Nolatigheid. Negligenza. Nolatigheid. Beatitudine. Gelukzaligheid. Beatitudine. Gelukzaligheid. Beatitudine Gelukzaligheid Antipatia Reazione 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 Atmosfera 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 Supplicare Smeken Supplicare Smeken Librar Librarse Opstijgen Librarse Opstijgen Regolare Aanpassen Regolare Aanpassen Dissoluto Losbandig Dissoluto Losbandig Rigoroso Streg Rigoroso Streg Negligenza Nalatigheid Negligenza Nalatigheid Beattitudine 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 Gelukzaligheid Antipatia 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 Reazione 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 Reaxi Atmosfera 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 Satellitare Satellit Satellitare Satellit Satellitare Satellit Satellitare Satellit Eccesso Overmat Eccesso Overmat Eccesso Overmat eccesso overmaat ritardo vertraging ritardo vertraging ritardo vertraging ritardo vertraging indispensabile unmissbar indispensabile unmissbar indispensabile unmissbar indispensabile unmissbar obligo verplichting obligo verplichting obligo verplichting obligo verplichting oracolo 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 erede erfgenaam erede erfgenaam erede erfgenaam erede erfgenaam essenziale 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 costante costante incurabile ongeneeslijke incurabile ongeneeslijke incurabile ongeneeslijke satellitare satellit excesso overmaat excesso overmaat ritardo vertraging ritardo vertraging indispensabile onmisbaar indispensabile onmisbaar obligo verplichting obligo verplichting oracolo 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 erede erfgenaam erede erfgenaam essenziale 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 costante constante constante incorabile incorabile ongeneeslijke incorabile ongeneeslijke infinito oneindig infinito oneindig infinito oneindig infinito oneindig irresistibile unverstambar irresistibile unverstambar irresistibile unverstambar irresistibile unverstambar sterile door sterile door sterile door sterile door distinto onderscheiden distinto onderscheiden distinto onderscheiden distinto onderscheiden particolare bijzonder particolare bijzonder particolare bijzonder particolare bijzonder volgare grof volgare grof denso dicht denso dicht denso dicht diplomazia diplomatie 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 testimone getuigen testimone getuigen testimone getuigen testimone getuigen Ambiguo Duosinig Infinito Oneindig Infinito Oneindig Irresistibile Onweerstaanbar Irresistibile Onweerstaanbar Sterile Door Sterile Door Distinto Onderscheiden Distinto Onderscheiden Particolare Bijonder Particolare Bijonder Volgare Grof Volgare Grof Denso Dicht Denso Dicht Diplomazia Diplomatie Diplomazia Diplomatie Testimone Getuige Testimone Getuige Ambiguo Duosinig Ambiguo Duosinig Poppa Achtersteven Poppa Achtersteven Poppa Achtersteven Poppa Achtersteven Amar Anarchia Anarchie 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 Amar Ararchie Anarchie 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 Scrutinio Nauwkeurig Onderzoek Scrutinio Scrutinio Reputazione Reputazione Sperone Uitloper Categoria Categoria Destino Noteload Destino Noteload Destino Noteload Destino Noteload Usu Gebruik Usu Gebruik Use Gebruik Gebruik Institutione Instelling Institutione Instelling Institutione Instelling Instellung Utilità Neut Utilità Neut Utilità Neut Poppa Achtersteven Poppa Achtersteven Anarchia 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 Scrutinio Naukörig onderzoek Scrutinio Naukörig onderzoek Reputazione Reputatie Reputazione Reputatie Sperone Outloper Sperone Uitloper Categoria Categorie Categoria Categorie Destino Notload Destino Notload Uso Gebruik Uso Gebruik Institutione Instelling Institutione Instelling Utilità Nut Utilità Nut Paesaggio Paesaggio Landschap Paesaggio Landschap Paesaggio Landschap Posterita posterità posterità prole nakomelingen prole nakomelingen prole nakomelingen prole nakomelingen travestimento vermomming travestimento vermomming travestimento vermomming travestimento vermomming congresso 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 geometria geometri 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 soggiorno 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 spedizione orbita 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 Canale Paisaggio Paisaggio Posterità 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 Nageslacht Prole Nakomelingen Prole Nakomelingen Travestimento Vermomming Travestimento Vermomming Congresso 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 Geometria Geometri Geometria Geometri Soggiorno Vertuven Soggiorno Vertuven Spedizione Expondizi Spedizione Expondizi Orbita Vam Orbita Vam Canale Canal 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 Profeccia Profeci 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 Profecia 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 Profeci Devastare Teisteren Devastare Teisteren Devastare Teisteren Vivido Levendig Vivido Levendig Vivido Levendig Vivido Levendig Rapporto Gemeinschap Rapporto Gemeinschap Rapporto Gemeinschap Rapporto Gemeinschap Fundamentale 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 Materiale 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 MATERIAAL CONTRO TEGEN CONTRO TEGEN CONTRO TEGEN CONTRO TEGEN NELLO STESSO MODO GELIK NELLO STESSO MODO GELIK NELLO STESSO MODO GELIK NELLO STESSO MODO GELIK IDENTIFICATIONE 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 IMAGINARIO DENKBELDUG IMAGINARIO DENKBELDUG Imaginario Denkbeeldig Profezia Profezia Profezie Devastare Teisteren Devastare Teisteren Vivido Levendig Vivido Levendig Rapporto Gemeenschap Rapporto Gemeenschap Fundamentale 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 Materiale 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 Contro Tegen Contro Tegen Nello stesso modo Gelijk Nello stesso modo Gelijk Identificazione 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 Imaginario Denkbeeldig Imaginario Denkbeeldig Impressionante Indrukwekkend Impressionante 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 Indrukwekkend Impressionante Indrukwekkend Ansioso Angstig Ansioso Angstig Ansioso Angstig Angstig Gebiets Si vergogna Beschaamd Si vergogna. Beschaamd. Assegnazione. Toversing. Bredza. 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 Portare. Bringen. Portare. Bringen. Portare. Bringen. Portare. bringon attenzione aandacht attenzione aandacht attenzione aandacht attenzione aandacht celebrare fieren celebrare fieren celebrare fieren celebrare fieren certo zeker certo impressionante indrukwekkend ansioso angstig la zona gebied si vergogna beschaamd assegnazione toewesing brezza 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 brez portare brengen brengen portare brengen attenzione aandacht attenzione aandacht celebrare fieren celebrare fieren certo zeker truffare truffare denuncia denuncia klacht collegare aansluiten collegare aansluiten collegare aansluiten collegare aansluiten comtenere contenere beforten contenere beforten contenere beforten Conveniente Geschickt Conversazione Gesprek Conversazione Gesprek Conversazione Gesprek Conversazione Gesprek Costo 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 Ingannare Misleiden Ingannare Misleiden Ingannare Misleiden Ingannare Misleiden Decidere Buslauten Decidere Buslauten Decidere Buslauten Decidere Buslauten Partire Vertre Partire Vertreken Partire Vertreken Partire Vertreken Truffare Bedreken Bedreken Denuncia Klacht Denuncia Klacht Collegare Aansluiten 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 Contenere Bevatten Contenere Bevatten Conveniente Geschikt Conveniente Geschikt Conversazione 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 Gesprek Costo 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 Ingannare Misleiden Misleiden Inganare Misleiden Decidere Besloten Decidere Besloten Partire Vertreken Partire Vertreken Dipendere Aufhangen Dipendere Dependere Deprezzo Derniergeslagen Derniergeslagen Depresso Derniergeslagen Depresso Derniergeslagen Scoprire Scoprire Discussione Dubbele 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 Twijfel Dubbele Twijfel Dubbele Twijfel Dubbio Twijfel Formazione scolastica Opleiding Formazione scolastica Opleiding Formazione scolastica Formazione scolastica Opleiding Inbarazzato In verlegenheid gebracht Inbarazzato In verlegenheid gebracht Inbarazzato In verlegenheid gebracht Inbarazzato In verlegenheid gebracht Vuoto Leeg Vuoto Leeg Vuoto Leeg Vuoto Leeg Abastanza Genoeg Abbastanza Genoeg Abbastanza Genoeg Abbastanza Genoeg Dependere Afhangen Dependere Afhangen Depresso Terneergeslagen Depresso Terneergeslagen Scoprire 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 Ontdekken Ontdekken Discussione Discussie Discussione Discussie Doppio Doppio Dubbele Dubbele Dubbio Twijfel Dubbio Twijfel Formazione scolastica Opleiding Formazione scolastica Opleiding Inbarazzato Inverlegenheid Inverlegenheid Gebracht Inbarazzato Inverlegenheid Gebracht Vuoto Leeg Vuoto Leeg Abbastanza Genoeg Abbastanza Genoeg Pari Gelijk Pari Gelijk Pari Gelijk Pari Gelijk Particolarmente For all Particolarmente For all Particolarmente For all Particolarmente For all esattamente persis esattamente persis esattamente persis esattamente persis esaminare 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 undersuchen esaminare excuse, scusa, excuse, scusa, excuse, scusa, excuse, fallimento, mislooking, fallimento, mislooking, fallimento, mislooking, fallimento, mislooking, giusto, eerlijk, giusto, eerlijk, giusto, eerlijk, giusto, eerlijk, allacciare, fastmaken, allacciare, fastmaken, previsione, prognose, previsione, prognose, previsione, prognose, previsione, prognose, franco, openhartig, franco, openhartig, franco, openhartig, franco, openhartig, pari, gelijk, pari, gelijk, particolarmente, vooral, particolarmente, vooral, exactamente, precies, exactamente, precies, examinare, onderzoeken, examinare, onderzoeken, scusa, excuus, scusa, excuus, fallimento, mislukking, fallimento, mislukking, giusto, eerlijk, giusto, eerlijk, allacciare, allacciare, fastmaken, allacciare, fastmaken, previsione, prognose, provisione, prognose, franco, openhartig, franco, openhartig, informale, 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 In plaats' darvon. Anziché. In plaats' darvon. Anziché. In plaats' darvon. Far un piano. Un plan maken. Assicurarsi. Zorg ervoor dat. Assicurarsi. Zorg ervoor dat. Assicurarsi. Zorg ervoor dat. Occupazione. Besetting. Occupazione. Besetting. Occupazione. Besetting. Trigione. Gefangenis. Trigione. Gefangenis. Trigione. Gefangenis. Trigione. Gefangenis. Secretario. Secretaris. Secretario. Secretaris. Secretaris. Secretario. Secretaris. Silenzio, stilte, silenzio, stilte, silenzio, stilte. Temperatura, commercio. Hondo, commercio, hondo, commercio, hondo, informale, informele, informele, anziché, in plaats' daarvan, anziché, in plaats' daarvan, far un piano, un plan maken, far un piano, un plan maken, assicurarsi, zorg ervoor dat, assicurarsi, zorg ervoor dat, Occupazione, bezetting, occupazione, bezetting, prigione, gevangenis, prigione, gevangenis, Secretario, secretaris, secretario, secretaris, silenzio, stilte, silenzio, stilte, temperatura, temperatuur, temperatura, temperatuur, commercio, Handel, commercio, handel, verdura, groente, verdura, groente, allegro, vrolijk, allegro, vrolijk, Allegro, vrolijk, allegro, vrolijk, stretto, smal, stretto, smal, stretto, smal, ricorrere, toevlucht, Ricorrere, toevlucht, ricorrere, toevlucht, situazione, situatie, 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 situatie Diletto Amiraglio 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 Funerale Begrafenis Funerale Begrafenis Funerale Begrafenis Begrafenis Tesoro Schat Tesoro Schat Amirazione Bewondering Amirazione Bewondering Amirazione Bewondering Verdura Groente Verdura Groente Allegro Vrolijk Allegro Vrolijk Stretto Smal Ricorrere Toeflucht Ricorrere Toeflucht Situazione Situatie Situazione Situatie AND Dio Dio Lire Lire Mabin F twenty Lire Begrafenis Funerale Begrafenis Tesoro Schat Tesoro Schat Ammirazione Bewondering Ammirazione Bewondering Assenso Instemming Assenso Instemming Assenso Instemming Assenso Instemming Reddito Inkomen Reddito Inkomen Reddito Inkomen Reddito Inkomen Carburante Bromstof Carburante Bromstof Carburante Bromstof Carburante Bromstof Mobilia Mobilia Mobiliar Mobilia Mobiliar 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 Reparo Schuilplaats Riparo Schuilplaats Riparo Schuilplaats Riparo Schuilplaats Territorio Territory Territoryo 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 Habit Alternativa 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 Fogliame Fogliame Prefazione Ascenso Instemming Reddito Inkommen Carburante Bromstof Mobilia Mobilia Mobiliar Riparo Schoolplatz Territorio Gebiet Imitazione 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 Alternativa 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 Fogliame Gebladerte Fogliame Gebladerte Prefazione Pourwort Prefazione Pourwort Dispetto Ondeucht Dispetto Ondeucht Dispetto Ondeucht Dispetto Ondeucht Partenza Vertrec Partenza Vertrec Partenza Vertrec Partenza Vertrec Superfice Superfice Affare Copie Affare Copie Affare Copie Affare Copie Essere in ritardo per Laten for Essere in ritardo per Laten for Essere in ritardo per Laten for Essere in ritardo per La zainfor Ignoranza Unwetendheit Popularità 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 Merce Handelswaar Merce Handelswaar Merce Merce Handelswaar Predecessore Voorganger Predecessore Voorganger Predecessore Voorganger Predecessore Voorganger Ospitalità Gastvrijheid Ospitalità Gastvrijheid Ospitalità Gastvrijheid Ospitalità Ondeugd Ondeugd Partenza Vertrek Partenza Vertrek Superfice Oppervlakte Superfice Oppervlakte Affare Coopje Affare Coopje A Estere A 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 Laat For Ignorance Onwetendheid Ignorance Onwetendheid Popularità Populariteit Poplarità Populariteit Merce Handelswaar Merce Handelswar Predecessore Forehanger Predecessore Forehanger Ospitalità Gastfreiheit Ospitalità Gastfreiheit Tratto Track Tratto Track Tratto Track Tratto Track Traditore Frador Traditore Frador Traditore Frador Traditore Frador Enigma Razzu Enigma Razzu Enigma Razzu Enigma Razzu Conforto Troust Conforto Troust Conforto Troust Conforto Troust Visione Fisi Visione Visio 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 Tradimento Ferrat Tradimento Ferrat Tradimento Ferrat Tradimento Ferrat Pascolo Pascolo Vairu Pascolo Vairu Pascolo Pascolo Vairu Sama Roem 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 Samen Roem Samen Roem Nave Vaartuig Nave Vaartuig Nave Vaartuig Nave Vaartuig Tratza Spor Traccia Spor Traccia Spor Traccia Spor Tratto Track Tratto Track Traditore Traditore Verrader Traditore Verrader Enigma Rato Enigma Rato Conforto Trost Conforto Trost Visione Visio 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 Tradimento Verraad Tradimento Verraad Pascolo Weide Pascolo Weide Fama Roem Fama Roem Nave Vaartuig Nave Vaartuig Traccia Spor Traccia Spor Sonno Sluimeren Sonno istä Sluimeren Sluimeren Oslo Sluimeren Sonno Sluimeren Raccogliere Orst Raccogliere Oxt Raccogliere Oxt Raccogliere Oxt Spasimo Penschrut Difetto Vaut Difetto Vaut Difetto Fault, difetto, rivolta, eri, popolare, menson, popolare, menson. Popolare, menson, temperanza, matigheid, expansione, uitbreiding. Expansione, uitbreiding, produzione. Produzione, uitbreiding, produzione. Occhiata, blick. Occhiata, blick. Occhiata, blick. Sonno, sluimeren. Raccogliere. Oogst. Spasimo. Pijnschut Spasimo Pijnschut Difetto Fout Difetto Fout Rivolta Eri Rivolta Eri Popolare Mensen Popolare Mensen Temperanza Matigheid Temperanza Matigheid Expansione Uitbreiding Expansione Uitbreiding Produzione Uitgang Uitgang Occhiata Blik Occhiata Blik Vena Ader Vena Ader Vena Ader Vena Ader Conclusione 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 Conclusi Mammoring Mischela Menso Mischela Menso Mischela Menso Mischela Menso Lavoretto Corvai Lavoretto Corvai Lavoretto Corvai Lavoretto Corvai Esperto Deskunnige Esperto Deskunnige Esperto Deskunnige Esperto Deskunnige Rapimento Verfuring Rapimento Verfuring Rapimento Perfuring Rapimento Perfuring Pioniere Pionier Pioniere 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 Pionier Vendetta Vraak Vraak Vendetta Vraak Vendetta Vraak Vendetta Vraak Vena Vena Ader Vena Ader Conclusione Conclusie Conclusione Conclusie Fantastica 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 Meimering Fantastica Meimering Michel Mengsel Michel Mengsel Laboreto Corvai Laboreto Corvai esperto, descunnige, rapimento, verfuhring, pioniere, pionier, pionier, vendetta, wraak, riposo, rust, autore, schrijver, autore, schrijver, autore, schrijver, autore, schrijver, publico, publiek, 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 Tron Trono Tron Prospetiva Foruitzicht Prospetiva Foruitzicht Prospetiva Foruitzicht Prospetiva Foruitzicht Espressione Uitrugging Espressione Uitrugging Espressione Uitrugging Espressione Uitrugging Benefattore Velduner Benefattore Velduner Benefattore Velduner Benefattore Velduner Sobborgo Forstadt Sobborgo Forstadt Sobborgo Forstadt Sobborgo Forstadt Proposta Forstel Proposta Forstel Proposta Forstel Proposta Forstel Fase Fase Forstel Genieten Forstel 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 Soborgo Forstat Proposta Forstel Proposta Forstel Fase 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 Assaporare Genieten Assaporare Genieten Stato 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 Drenare Drenieren Drenare Drenieren Drenare Drenieren Drenare Drenieren Nazionalità Nationalità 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 Entrata Inghang Entrata Inghang Entrata Ingang Arrivo Aankomst In via di extinzione Bedreigde In via di extinzione Bedreigde In via di extinzione Bedreigde Maggiuranza Meertarheit Maggiuranza Meertarheit Maggiuranza Meurderheid Maggioranza Meurderheid Testardo Eigenwijs Testardo Eigenwijs Testardo Testardo Eigenwijs Parlamento Parlament Parlamento Parlament Parlement Parlament Palement Juramento Eat Juramento Eat Juramento Eat Juramento Eat Stato Staat Stato Stato Drenare Drenieren Drenare Drenieren Nationalità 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 Entrata Ingang Entrata Ingang Arrivo Aankomst Arrivo Aankomst In via di extinzione Bedreigde In via di extinzione Bedreigde Maggioranza Meerderheid Maggioranza Meerderheid Testardo Eigenwijs Testardo Eigenwijs Parlamento Parlement Parlamento Parlement Giuramento Eet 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 Raro Zeldzaam Raro Zeldzaam Raro Zeldzaam Enorme Enorme Ruusachtig Enorme Ruusachtig Enorme Ruusachtig Caccia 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 Iacht Caccia Iacht Caccia Iacht Pression Pressione Pressione Druk Pressione Druk Pressione Druk Giaccia Gletscher Culla Wieg Culla Wieg Culla Wieg Culla Wieg Incapacità Onvermogen Incapacità Onvermogen Incapacità Onvermogen Incapacità Onvermogen Elezione Verkiesing Elezione Verkiesing Elezione Verkiesing Elezione Verkiesing Carità Liefdadigheid Camino Schoorsteen, camino, schoorsteen, camino, schoorsteen, camino, schoorsteen, raro, zeldzaam, raro, zeldzaam, enorme, runfrachtig, enorme, runfrachtig. Kaccia, jacht, kaccia, jacht, pressione, druk, pressione, druk, ghechajo, gletscher, ghechajo, gletscher, kulla, wieg, kulla. Wieg, incapacità, onvermogen, incapacità, onvermogen, elezione, verkiezing, elezione, verkiezing. Carità, liefdadigheid, carità, liefdadigheid, camino, schoorsteen, camino, schoorsteen. Aumentare, verhogen, aumentare, verhogen. aumentare verhogen recyclare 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 distanza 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 conservazione scena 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 gesto gebaar gesto gebaar gesto gebaar al tempo tegelijkertijd al tempo tegelijkertijd al tempo tegelijkertijd al tempo tegelijkertijd condutta gedrag condutta gedrag condutta gedrag koloni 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 almeno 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 tegelijkertijd recicleren recicleren distanza afstand distanza afstand conservazione opslag ecco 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 al tempo al tempo condotta condotta colonia almeno almeno tenminste comportamento gedrag comportamento gedrag comportamento gedrag comportamento gedrag decadimento verval decadimento verval decadimento verval decadimento verval stoffa cladding stoffa cladding stoffa cladding stoffa cladding filosofia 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 filosofi filosofia filosofi filosofia filosofi vittima slachtoffer vittima vittima slachtoffer vittima slachtoffer miliardo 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 miliard armamento bewapening armamento armamento bewapening armamento bewapening subito unimiddel subito unimiddel subito unimiddel subito unimiddel alla fine eindelijk informazione informatie informazione informazione informatie informazione informatie comportamento gedrag decadimento verval stoffa kleding filosofia vittima vittima slachtoffer miliardo miliardo miliard armamento bewapening armamento bewapening subito unmiddlec subito unmiddlec alla fine eindelijk alla fine eindelijk informazione informatie informazione informatie punto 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 Interazione Wisselwerking Principalmente Guerra Oorlogvoering Nativo Inheems Inheems Nee Geen van beide Nee Geen van beide Nee Geen van beide Nee Geen van beide Obedire Gehoorzamen Obedire Gehoorzamen Obedire Gehoorzamen Operare Bedienen Operare Bedienen Operare Bedienen Operare we dienen operazione operati operazione operatio operazione operati pacco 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 Pak Pacco Pak Punto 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 Interazione Wisselwerking Interazione Wisselwerking Principalmente Aufzakelijk Principalmente Aufzakelijk Guerra Oorlogvoering Guerra Oorlogvoering Nativo Inheems Nativo Inheems Nee Geen van beide Nee Geen van beide Obedire Gehoorzamen Obedire Gehoorzamen Operare Bedienen Operare Bedienen Operazione Operatie Operazione Operatie Pakko Pak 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 Pjetta Jammer Pjetta Jammer Pjetta Jammer Pjetta Jammer Produren Pjetta Produe Produce Produzire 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 Demostrare Bewijzen Demostrare Bewijzen Demostrare Bewijzen Demostrare Bewijzen Rapidamente Snel Rapidamente Snel Rapidamente Snel Rapidamente Snelle Ridurre Ferminduroun Ridurre Fermindurén Ridurre Ferminduroun Ridurre Ferminduroun Frigorifero. Koelkast. Refiuto. Weigeren. Refiuto. Weigeren. Refiuto. Weigeren. Refiuto. Weigeren. Religioso. Religioos. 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 Richiedere. Verreizen. Richiedere. Verreizen. Richiedere. Verreizen Richiedere Verreizen Resposta Antwoord Resposta Antwoord Resposta Antwoord Resposta Antwoord Pietà Jammer Pietà Jammer Produzieren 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 Demostrare Bewijzen Demostrare Bewijzen Rapidamente Snel Rapidamente Snel Redur Verminderen Redurre Verminderen Frigorifero Koelkast Frigorifero Koelkast Refiuto Weigeren Refiuto Weigeren Religioso Religios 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 Richiedere Verrei Verreizen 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 Resposta Antwoord Resposta Antwoord Reutilizzo Reutilizzo Hergebruik Reutilizzo Hergebruik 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 Sicurezza sicurezza veiligheid sicurezza veiligheid sicurezza veiligheid sicurezza veiligheid soddisfare voldo un soddisfare voldo un soddisfare voldo un Soddisfare, voldun, senso, zin, senso, zin, senso, zin, servire, dienen, servire, dienen, servire, dienen, servire, dienen, acuto, scherp, acuto, scherp, giro turistico, bezintwaardigheden bekijken, giro turistico, bezintwaardigheden bekijken, giro turistico, bezintwaardigheden bekijken, sottrarre, aftrekken, sottrarre, aftrekken, sottrarre, aftrekken, sottrarre, aftrekken, suggerire. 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 Stel voor. Ripossati. Rust even uit. Ripossati. Rust even uit. Ripossati. Rust even uit. Ripossati. Rust even uit. Veiligheid. Veiligheid. Sicurezza. Veiligheid. Soddisfare. Voldoen. Soddisfare. Voldoen. Senso. Zin. Senso. Zin. Servire. Dienen. Servire. Dienen. Acuto. Scherp. Acuto. Scherp. Giro turistico. Bezintwaardigheden bekijken. Giro turistico. Bezintwaardigheden bekijken. Sottrarre. Aftrekken. Sottrarre. Aftrekken. Suggerire. Stel voor. Suggerire. Stel voor. Ripossati. Rust even uit. Ripossati. Rust even uit. Imposta. Belasting. Imposta. Belasting. Imposta. Belasting. Imposta. Belasting. i Pantaloni. i Pantaloni. Brok. i Pantaloni. Brok. i Pantaloni. Brok. Unione. Unii. Unione Prezioso Tempo libero Frije tijd Decoro Fatsun Decoro Fatsun Decoro Fatsun Decoro Fatsun Pianeta Planeta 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 Organizzazione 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 Nominare Nominare Competere Imposta Imposta Belosting I pantaloni Broek Unione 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 Prezioso Prezioso Waardevol Tempo libero Vrije tijd Vrije tijd Decoro Fatsun Decoro Fatsun Pianeta Planeta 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 Organizzazione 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 Nominare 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 Anstellen Competere Concurreren Concurreren Accusa Accusa Vervolging Accusa Vervolging Accusa Vervolging Accusa Vervolging Accusa Tortura Martelen Tortura Tortura Martelen Tortura Martelen Diplomato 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 Afstuderen Fisica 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 Cottage Riketza, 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 riketza. Riketza, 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 riketza. Zomber. Abbandono. In de steek laten. Abbandono. In de steek laten. Abbandono. In de steek laten. Accettare. Anvaarden. Accettare. Accettare. Anfarden. Dipendente. Verslavte. Dipendente. Verslavte. Dipendente. Verslavte. Accusa. Vervolging Accusa Vervolging Tortura Mortelen Tortura Mortelen Diplomato Afstuderen Diplomato Afstuderen Fysica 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 Cottage Huisje Cottage Huisje Rikeza Rijkdom Rikeza Rijkdom Senza Zomber Senza Zomber Abandono In de steek laten Abandono In de steek laten Accettare Anvaarden Accettare Anvaarden Dipendente Verslafte Dipendente Verslafte Adolescenza Adolescenzi Adolescenza Adolescenzi Adolescenza Adolescenzi Adolescenza Adolescenzi Vantaggio Pubblicizzare Reclamamaken Pubblicizzare Reclamamaken Pubblicizzare Reclamamaken Pubblicizzare Reclamamaken Consigliare Adviseren Consigliare Consigliare Adviseren Consigliare Adviseren Analyseren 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 Analysere Annunciare Antico Antico Artificiale Kunstmatig Help Assistere Adolescentia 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 Consigliare Adviseren Analysere Analyseren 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 Annunciare Aankondigen Aankondigen Antico Antic Antico Antic Artificiale Kunstmatig Artificiale Kunstmatig Assistere Assistere Helpen Assistere Helpen Aantrekken Terrible Afschuwelijk Terrible Afschuwelijk Piegare Piegare Buigen Beneficiare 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 Ademmen. Capace. In staat. Capace. In staat. Capace. In staat. Confrontare. Vergelijken. Confrontare. Vergelijken. Confrontare. Vergelijken. Confrontare. Vergelijken. Complicato. Ingenwikkeld. Complicato. Ingenwikkeld. Complicato. Ingenwikkeld. Complicato. Ingenwikkeld. Componente. Bestandeel. componente bestondeo componente bestondeo componente bestondeo concentrarci concentreren concentrarci concentreren concentrarci concentreren concentrarci concentreren attirare Aantrekken. Attirare. Aantrekken. Terribile. Afschuwelik. Terribile. Afschuwelik. Piegare. Buigen. Piegare. Buigen. Beneficiare. Voordeel. Beneficiare. Voordeel. Respirare. Ademen. Respirare. Ademen. Capace. Instaat. Capace. Instaat. Confrontare. Vergelijken. Confrontare. Vergelijken. Complicato. Ingewikkeld. Complicato. Ingewikkeld. Componente. Bestandeel. Componente. Bestandeel. Concentrarsi. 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 Conformarsi In overeenstemming zijn Conformarsi In overeenstemming zijn Affrontare Confronteren Affrontare Confronteren Affrontare Affrontare Confronteren Congratularsi con Feliciteren Congratularsi con Feliciteren Congratularsi con Feliciteren Congratularsi con Feliciteren Tenere conto Overwegen Tenere conto Overwegen Tenere conto Overwegen Tenere conto Overwegen Ricapitolare. Ricapitolare. Convenienza. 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 Cooperare. Predire. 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 Voorspellen. Condizione. State. Condizione. State. Conformarsi. In overeenstemming zijn. Conformarsi. In overeenstemming zijn. Affrontare. Confronteren. Confronteren. Congratularsi con. Feliciteren. Congratularsi con. Feliciteren. Tenere conto. Overwegen. Tenere conto. Overwegen. Consultare. Radplegen. Consultare. Radplegen. Ricapitolare. Samenfotten. Ricapitolare. Samenfotten. Convenienza. Gemak. Convenienza. Gemak. Cooperare. Samenwerken. Cooperare. Samenwerken. Creatura. Schepsel. Creatura. Schepsel. Creatura. Schepsel. Creatura. Schepsel. Penale. Crimineo. Penale. Crimineo. Penale. Crimineo. Penale. Crimineo. Colpetto. Ticje. Colpetto. Ticje. Colpetto. Ticje. Colpetto. Ticje. Debito. Schult. Debito. Schult. Debito. Schult. Debito. Schult. declino declino diminuire consegnare leveren descrivere beschrijven descrivere beschrijven descrivere beschrijven descrivere beschrijven coöperazione samenwerking coöperazione samenwerking creatura schepsel creatura schepsel penale crimineel penale crimineel colpeto tikje colpeto tikje debito schuld debito schuld declino off-vision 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 decorare forsieren decorare forsieren diminuire verminderen diminuire verminderen consegnare leveren consegnare leveren descrivere beschrijven descrivere beschrijven tartufo kleinigheid tartufo kleinigheid tartufo tartufo kleinigheid comunismo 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 com 晚 Aus conhe glove marea spettacolo spettacolo statua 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 sermone preek sermone preek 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 prezagio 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 Tekenslag Adversità Tegenslag Adversità Tegenslag Laccio Strik Laccio Strik Laccio Laccio Strik Soddisfazione Tevredenheit Soddisfazione Tevredenheit Soddisfazione Tevredenheit Soddisfazione Tevredenheit Tartufo Kleinigheid Tartufo Kleinigheid Communismo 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 Marea Tei Marea Tei Spettacolo Schauspel Spettacolo Schauspel Statua Stonebuilt Statua Stonebuilt Sermone Preek Sermone Preek Presagio Voorteken Presagio Voorteken Adversità Tegenslag Adversità Tegenslag Laccio Strik Laccio Strik Soddisfazione Tevredenheit Soddisfazione Tevredenheit Tenuta Landgoed Tenuta Landgoed Tenuta Landgoed Tenuta Landgoed Oratore Reden Redenar Reden Redenar Redenar Oratore Redenar Reden Salvare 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 prato vai l'u prato vai l'u prato vai l'u prato vai l'u carenza to court carenza to court carenza to court carenza to court disillusione desillusione disillusione desillusione disillusione desillusione Disillusione Decreto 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 Rischio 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 Modello Patron Modello Patron Modello Patron Modello Patron Fluido Fluistoff Fluido Fluistoff Fluido Fluistoff Fluido Fluistoff Tenuta Landgoed Tenuta Landgoed Oratore Oratore Redenaar Oratore Redenaar Salvare Redden Prato Reden Prato Weide Prato Weide Carenza Tocort Carenza Tocort Disillusione Desillusione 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 Decreto Beslaut Decreto Beslaut Rischio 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 Discipo Discipo Massima Massim Massima Massim Massima Massim Massim Migliaia di Duizenden van Migliaia di Duizenden van Migliaia di Duizenden van Migliaia di Duizenden van Dramaturgo Toneelschrijver Dramaturgo Toneelschrijver Dramaturgo Toneelschrijver Dramaturgo Torni, scriver, tregua... Profliore, pubblico canali, pubblico e paura... Pubblicare Inspirazione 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 Attrito Wrijving Attrito Wrijving Attrito Attrito Digestione Versetto Versetto Vers Versetto Versetto Vers Disciple Disciple Massima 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 Migliaia di Duizenden van Migliaia di Duizenden van Dramaturgo Toneelschrijver Toneelschrijver Tregua Wapenstilstand Tregua Wapenstilstand Publicare Publiceren Publicare Publiceren Ispirazione Inspirazione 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 Attrito Wraithing Attrito Wraithing Digestione Spice for tearing Digestione Spice for tearing Versetto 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 Verso Consiglio Rat Consiglio Rat Consiglio Rat Consiglio Rat Gettone Black Gettone Black Gettone Black Gettone Black Valore Var Valore guarda, valore, guarda, valore, guarda, transizione, overgang, transizione, overgang, transizione, overgang, pausa, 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 silenzioso, still, silenzioso, still, silenzioso, still, silenzioso, still, Pagano, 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 pagano. Pagano Heidenen Personale Persoonlijke Personale Persoonlijke Personale Persoonlijke Persoonlijke Conferenza Conferencia Conferenza Conferentie conferenza conferenzi conferenza conferenzi di valore wart di valore wart di valore wart di valore wart consiglio rat consiglio rat gettone black gettone black valore waarde valore waarde transizione overgang transizione overgang pausa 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 silenzioso still silenzioso stil pagano heidenen pagano heidenen personale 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 conferenza conferenzi conferenza conferenzi di valore waard di valore waard accesso toegang accesso toegang accompagnare accompagnare begeleiden accompagnare begeleiden accompagnare accompagnare begeleiden eretico orientamento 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 ostacolo hindernis veromschuldigen scusarsi veromschuldigen scusarsi veromschuldigen scusarsi veromschuldigen appello in beroep gaan appello in beroep gaan appello in beroep gaan appello in beroep gaan Bruto Legname Maestà Majestà Accesso Toegang Accompagnare Begeleiden Eretico Ketter Orientamento Orientering Ostacolo Hindernis Scusarsi Veronschuldigen Appello In beroep gaan Bruto Brut Bruto Brut Legname Hout Legname Hout Majestà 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 Capolavoro Meesterwerk Capolavoro Meesterwerk Capolavoro Meesterwerk Statura Gestalte Statura Gestalte Statura Statura Gestalte Assumere Uitgaan Assumere Uitgaan Von Assumere Uitgaan Von Assumere Uitgaan Von Conseguenza Gevolg Conseguenza Gevolg Conseguenza Gevolg Conseguenza Gevolg Politica Het beleid Politica Het beleid Politica Het beleid Politica Het beleid Anniversario Verjaardag Anniversario Verjaardag Anniversario Verjaardag Anniversario Verjaardag Punto di vista Stamppunt Punto di vista Stamppunt Punto di vista Punto di vista Stamppunt Testimonianza Getuigenis Testimonianza Getuigenis Testimonianza Getuigenis Testimonianza Getuigenis Porto Veilige haven Porto Veilige haven Porto Porto Veilige haven Solutione Oplossing Solutione Oplossing Solutione Oplossing Solutione Oplossing Capolavoro Meesterwerk Capolavoro Meesterwerk Statura Gestalte Statura Gestalte Assumere Uitgaan van Assumere Uitgaan van Conseguenza Gevolg Conseguenza Gevolg Politica Het beleid Politica Het beleid Anniversario Verjaardag Anniversario Verjaardag Punto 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 Soluzione A disposizione A disposizione A disposizione A disposizione Premio Onderscheiding Premio Onderscheiding Premio Onderscheiding Premio Onderscheiding Ratsa Ras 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 Skomodo Onhandig Skomodo Onhandig Skomodo Onhandig Skomodo Onhandig Barriere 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 carne lez carne lez carne lez carne lez ricerca onderzoek ricerca onderzoek ricerca onderzoek ricerca onderzoek destinazione bestemming destinazione bestemming destinazione bestemming destinazione bestemming sviluppare ontwikkelen sviluppare ontwikkelen sviluppare ontwikkelen sviluppare ontwikkelen a disposizione beschikbaar a disposizione beschikbaar premio onderscheiding premio onderscheiding razza raz raza raz scomodo onhandig scomodo onhandig barriera barriere barriera barriere comportarsi comportarsi zich gedragen comportarsi zich gedragen carne glees carne glees ricerca onderzoek ricerca onderzoek destinazione bestemming destinazione bestemming sviluppare ontwikkelen sviluppare ontwikkelen diligente uiferig diligente uiferig diligente uiferig diligente uiferig dividere verdelen dividere verdelen dividere verdelen dividere Verdelen Dovere Plicht Dovere Plicht Dovere Plicht Dovere Plicht Desideroso Gretig Desideroso Gretig Desideroso Gretig Desideroso Gretig Economico Zuinig Economico Zuinig Economico Zuinig Economico Zuinig Emergenza Notgeval Emergenza Notgeval Emergenza Notgeval Emergenza Notgeval Inpiegare Dienst Impiegare Dienst Impiegare Dienst Impiegare Dienst Abilitare Instaatstelen Abilitare Instaatstelen Abilitare Abilitare Instaatstelen Incoraggiare. Aanmoedigen. Nemico. Vijand. Nemico. Vijand. Nemico. Vijand. Nemico. Vijand Diligente Iverig Diligente Iverig Dividere Verdelen Dividere Verdelen Dovere Plicht Dovere Plicht Desideroso Gretig Desideroso Gretig Economico Zuinig Economico Zuinig Emergenza Notgeval Emergenza Notgeval Impiegare Dienst Impiegare Dienst Habilitare In staat stellen Habilitare In staat stellen Incoraggiare Aanmoedigen Aanmoedigen Nemico Feiont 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 Ambiente Noio Ambiente Noio Ambiente Noio Ambiente Noio Cancellare Cancellare Wissen M consecutive Vissen Cancellare Vissen Mostra Tentounstellen Mostra Tentounstellen Spiegare Leg uit Spiegare Leg uit Spiegare Leg uit Spiegare Legg uit Explorare Onderzoeken Explorare Onderzoeken Explorare Explorare Onderzoeken Extinto Uitgestorven Extinto Uitgestorven Extinto Uitgestorven Extinto Uitgestorven Affascinare Fascineren Affascinare Fascineren Affascinare Fascineren Fascineren Feroce Woest Feroce Wust Feroce Wust Feroce Wust Figura Figur Figura Figur Figura Figur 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 Influenza Influenza Creep Influenza Creep Influenza Creep Influenza Creep Ambiente Milieu Ambiente Milieu Kancellare Wissen Kancellare Wissen Mostra Mostra Tentoonstellen Mostra Tentoonstellen Spiegare Legguit Legguit Spiegare Legguit Explorare Onderzoeken Explorare Onderzoeken Estinto Uitgestorven Estinto Uitgestorven Affascinare Fascineren Affascinare Fascineren Feroce Wust Feroce Wust Figura Figur Figura Influenza Griep Influenza Griep Generoso Generous Generoso Generous Generoso Generous Generoso Generous Fretta Haast Fretta Haast Fretta Haast Fretta Haast Ignorante Unwetend Ignorante Unwetend Ignorante Unwetend Ignorante Unwetend Immaginazione Verbeelding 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 Immaginazione Verbeelding Immaginazione Verbeelding Includere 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 Omvatten Includere Includere Incredibile Includere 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 indipendente indipendente industria infantile infantile generoso generoso fretta ignorante ignorante imaginazione verbeelding verbeelding immediato onmiddellijk onmiddellijk includere omvatten includere omvatten incredibile ongelofelijk incredibile ongelofelijk independente onafhankelijk independente onafhankelijk industria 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 infantile zuigeling infantile zuigeling far sapere informeren far sapere informeren far sapere informeren far sapere informeren istruzione Instruzione Insulto Avere Intensione Interpretare Interpretare Invito Uitnodiging Irritare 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 Necessario Necessario Nåtsaktelik Necessario Necessario Nåtsakelik Quartiere Quartiere Estraripamento Overlop Estraripamento Overlop Estraripamento Overlop Estraripamento Overlop Far sapere Informeren Far sapere Informeren Instruzione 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 Insulto Belediging Insulto Belediging Avere intenzione Van plan zijn Avere intenzione Van plan zijn Interpretare Interpretaren Interpretare Interpretaren Invito Uitnodiging Invito Uitnodiging Irritare Irritaren Irritare Irritaren Necessario Noodzakelijk Necessario Noodzakelijk Quartiere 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 Burt Straripamento Overlop Straripamento Overlop Colpa Vot Colpa Vot Colpa Vot Colpa Vot Scopo Du Scopo Du Scopo Du Humanità Mensheid Humanità Mensheid Humanità Mensheid Humanità Mensheid Chimica Premi Chimica Premi Chimica Premi Chimica Premi Proposizione Vorstell Proposizione Vorstell Proposizione Vorstell Proposizione Vorstell Profumo Parfum Profumo Parfum Profumo Parfum Profumo Parfum Miniatura Miniatur Miniatura Miniatur Miniatura Miniatur Miniatura Miniatur Legame Binding Providenza Forzinnigheid Compassione Mededogen Compassione Mededogen Compassione Mededogen Compassione Mededogen Colpa Fout Colpa Fout Scopo Doe Scopo Doe Humanità Mensheid Humanità Mensheid Chimica Chemie Chimica Chemie Proposizione Proposizione Forstel Forstel Profumo Parfum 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 Miniatura Miniatur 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 Legame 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 Binding Providenza Forzinnigheid Providenza Forzinnigheid Compassione Mededogen Compassione Mededogen Dominio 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 Angoscia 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 angst servizio struttura facilità servizio struttura facilità servizio struttura facilità servizio struttura facilità igiene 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 cospirazione samenzwering cospirazione samenzwering cospirazione samenzwering conformità overeenstemming conformità overeenstemming conformità overeenstemming autorizzazione sustemming autorizzazione sustemming autorizzazione sustemming persuadere overtuigen persuadere overtuigen persuadere overtuigen persuadere overtuigen devuto ten gevolge devuto ten gevolge devuto ten gevolge devuto ten gevolge professione beroep professione beroep professione beroep professione beroep dominio domain dominio domain angoscia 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 servizio servizio struttura facilità servizio struttura facilità igiene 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 conspirazione conspirazione samenzwering conspirazione samenzwering conformità overeenstemming conformità overeenstemming autorizzazione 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 sostemming persuadere overtuigen persuadere overtuigen dovuto dovuto ten gevolge dovuto ten gevolge professione beroep professione proporre voorstellen proporre vorstellen proporre voorstellen proporre proporre Schlim Kung protaggere beschermen protaggere beschermen protaggere beschermen proteggere beschermen dannoso schadelic dannoso schadelic dannoso schadelic dannoso schadelic duro hart duro hart duro hart duro hart gamma reeks gamma reeks gamma reeks gamma reeks reekomandare adviseren reekomandare adviseren rimanere blijven rimanere blijven rimanere blijven recordare herinneren ricordare herinneren ricordare herinneren ricordare herinneren garanzia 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 Identico Proporre Voorstellen Proteggere Danoso Schadelic Duro Hart Duro Hart Gamma Rijks Gamma Rijks Recomandare Adviseren Recomandare Adviseren Rimanere Blijven Rimanere Blijven Recordare Herinneren Recordare Herinneren Garantia Garantie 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 Identico Identico Identic Identificare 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 Expandere Uitbreidon Expandere Uitbreidon Expandere Expandere Uitbreidon Abitare Bewonen Abitare Bewonen Ispirare Inspirerun Ispirare Inspirerun Ispirare Inspirerun Ispirare Inspirerun Germe Kim Germe Kim Germe Kim Germe Kim Gravità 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 Galleggiante Flotter Galleggiante Flotter Galleggiante Flotter Galleggiante Flotter Graduale Geleidelijk Graduale Geleidelijk Graduale Geleidelijk Graduale Geleidelijk interagire Schilden Identificare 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 Expandere Uitbreiden Expandere Uitbreiden Abitare Bewonen Abitare Bewonen Inspirare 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 Germe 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 Gravità Zwartekracht Gravità Zwartekracht Galleggiante Flotter Galleggiante Flotter Graduale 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 Geleidelijk Interagire Op Elkaar Inwerken Interagire Op Elkaar Inwerken Sgridare Schilden Schilden Imitare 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 Imitaren Fedele Fedele Vertiginoso Duizelig Sitchita Droogte Nerbo Zenuw Nerbo Zenuw Nerbo Zenuw Nerbo Zenuw Voga Mode Voga Mode Voga Voga Mode Disturbo Von Nord Disturbo Von Nord Disturbo Von Nord Cancro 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 Conquer Cancro Conquer Legislazione Wettgeving Legislazione Wettgeving Legislazione Wettgeving Legislazione Wettgeving Simmetria Symmetri Symmetria Symmetrie Symmetria Symmetrie Symmetria Symmetrie Imitare Imitaren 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 Fedele Getrouw Fedele Getrouw Vertiginoso Duizelig Vertiginoso Duizelig Siccità Droogte Siccità Droogte Nervo Zenuw Nervo Zenuw Voga Mode Voga Mode Disturbo Wonnorde Disturbo Wonnorde Cancro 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 Legislazione Legislazione Wettgeving Legislazione Wettgeving Simmetria Symmetri Symmetria Symmetri Antichità Oplight Antichità Oplight Antichità Oplight Antichità Oplight Piegato Piegato Chrom Piegato Chrom Chrom Piegato Chrom Dispositivo Apparat Dispositivo Apparat Dispositivo Apparat Dispositivo Apparat Contagio Vesmetting Contagio Vesmetting Contagio Vesmetting Contagio Vesmetting Sensibile Ervoor zorgen Tintura Ferfstof Abusivamente Wederechtelijk Abusivamente Wederechtelijk Orgoglioso Trots Orgoglioso Trots Orgoglioso Trots Trimestre Quartal Trimestre Quartal Trimestre Quartal Trimestre Quartal Antiquità Opteit Antiquità Opteit Piegato Krom Piegato Krom Dispositivo Apparaat Dispositivo Apparaat Contagio Besmetting Contagio Besmetting Sensibile Verstandig Sensibile Verstandig Garantire Ervoor zorgen Garantire Ervoor zorgen Tintura Ferfstof Tintura Ferfstof Abusivamente Wederechtelijk Abusivamente Wederechtelijk Orgoglioso Trots Orgoglioso Trots Trimestre Quartal Trimestre Quartal Ripetere Herhaling Ripetere Herhaling Ripetere Herhaling Ripetere Herhaling Raddrizzare Strekken Raddrizzare Strekken Raddrizzare Strekken Raddrizzare Strekken Soffrire Leiden Soffrire Leiden Soffrire Leiden Soffrire Leiden Circondare Umringen Circondare Umringen Circondare Umringen Circondare Umringen Terapia Terapia Behandling Terapia Behandling Terapia Behandling Behandling Perciò Darum Perciò Perciò Darum Perciò Darum Perciò Darum Trasporto Perfù Trasporto Perfùr Trasporto Perfùr Trattare Trattaci Trattare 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 Trattaci Trattare Trattaci Triomfo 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 Triomf Ripetere Herhaling Ripetere Herhaling Raddrizzare Strekken Raddrizzare Strekken Soffrire Leiden Soffrire Leiden Circondare Omringen Circondare Omringen Terapia Behandling Terapia Behandling Perciò Darum Perciò Darum Trasferimento Overdracht Trasferimento Overdracht Trasporto Perfùr Trasporto Perfùr Trattare Trattaci Trattare Trattaci Trionfo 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 Unico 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 Salvo que Tenzij Salvo que Tenzij Salvo que Tenzij Salvo que Tenzij Solito Gebruikelijk Solito Gebruikelijk Solito Gebruikelijk Solito Gebruikelijk Vitale vital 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 benessere well-being benessere well-being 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 Benessere Welzijn Venditalin grosso Groothandel Venditalin grosso Groothandel Venditalin grosso Groothandel Venditalin grosso Groothandel Molto diffuso Wijdverspreid Molto diffuso Wijdverspreid Molto diffuso Wight verspreit Molto diffuso Wight verspreit Ferita Wond Ferita Wond Ferita Wond Ferita Wond Importa Ertudo Importa Ertudo Importa Ertudo Importa Ertudo Significare Gemiddelde Significare Gemiddelde Significare Gemiddelde Significare Gemiddelde Unico Unique Unico Unique Salvo Que Tenzij Salvo Que Tenzij Solito Gebruike Gebruikelijk Solito Gebruikelijk Vitale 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 Benessere Welzijn Benessere Welzij Vendital Grosso Groothandel Vendital Ingrosso Groothandel Molto diffuso Wight verspreit Molto diffuso Wight verspreit Ferita Wond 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 Importa Ertudoen Importa Ertudoen Significare Gemiddelde Significare Gemiddelde Medicina Geneskunde Medicina Geneskunde Medicina Medicina Geneskunde Ufficiale Officier Ufficiale Ufficier Ufficiale Ufficier Ufficiale Ufficier Opinione Meaning Opinione Meaning Opinione Meaning Opinione Proprio Eigen Proprio Eigen Proprio Eigen Periode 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 periodo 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 condanna frase sin condanna frase sin condanna frase sin soli-no . fa leader. Così . Così . Dus Così Dus Parecchi Verscheidene Parecchi Verscheidene Parecchi Verscheidene Parecchi Verscheidene Vehicolo Voertuig Vehicolo Voertuig Vehicolo Voertuig Vehicolo Voertuig Medicina Geneeskunde Medicina Geneeskunde Officiale Officier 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 Opinione Mening Opinione Mening Proprio Eigen Proprio Eigen Periodo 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 Condanna Frase Zin Condanna Frase Zin Solido Solide Solido Solide Così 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 Parecchi Verscheidene Parecchi Verscheidene Veicola Veicola Voertuig Veicolo Veicolo Voertuig Condividere Delen Condividere Delen Condividere Delen Condividere Delen mensola peggiorare peggiorare gusto ambidden diapositiva glijbaan risolvere oplossen risolvere oplossen risolvere oplossen risolvere oplossen presto spoedig presto spoedig presto spoedig presto spoedig dolorante zeer dolorante zeer dolorante zeer dolorante zeer geluid geluid parlare spreken parlare spreken parlare spreken parlare spreken condividere condividere delen condividere delen mensola plank mensola plank peggiorare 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 verergeren culto ambidden culto ambidden Diapositiva Glijbaan Diapositiva Glijbaan Risolvere Oplossen Risolvere Oplossen Presto Spoedig Presto Spoedig Dolorante Zeer Dolorante Zeer Suono Geluid Suono Geluid Parlare Spreken Parlare Spreken Speciale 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 Trascorrere Verstaden Trascorrere Verstaden Trascorrere Verstaden Trascorrere Verstaden Censura Afgöring Censura Afgöring Censura Afgöring Censura Afgöring Indennità Tulare Indennità Tulare Indennità Tulare Indennità Tulare Campagna Apparato Mestiere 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 Ambacht Mestiere Ambacht Strumento Uitvoeren Strumento Uitvoeren Strumento Strumento Uitvoeren Catastrofe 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 Quartiere Weck Quartiere Weck Quartiere Weck Quartiere Weck Speciale Trascorrere Censura Indennità Indennità Campagna Apparato Mestiere Mestiere Ambacht Instrumento Uitvoeren Catastrofe Quartiere Wijk Quartiere Wijk Direzione Richting Direzione Richting Direzione Richting Direzione Richting Limite Begrensing Limite Begrensing Limite Begrensing Limite Begrensing Renviare rinviare permesso permesso esagerare esagerare overdriven equipaggiare utrusten equipaggiare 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 utrusten progredire in schepen florire floreren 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 privare beroven direzione richting direzione richting limite begrens limite begrensing rinviare uitstellen rinviare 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 Van tevoren Progredire Van tevoren Inbarcarsi In schepen Inbarcarsi In schepen Fiorire Floreren Fiorire Floreren Privare Beroven Privare Beroven Derivare Afleidon Derivare Afleidon Derivare Derivare Afleidon Repubblica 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 Rallegrarsi Verheugen Rallegrarsi Verheugen Rallegrarsi Verheugen Rallegrarsi Verheugen Nutrire Voeren Nutrire Fooden Nutrire Fooden Nutrire Fooden Chiedere informazioni Informeren Chiedere informazioni Informeren Chiedere informazioni Informeren Chiedere informazioni Informeren Accertare Giurare Sveer Meraviglia Wondr Meraviglia Wondr Meraviglia Wondr Meraviglia Wondr Peculiarità Eigenaardigheid Peculiarità Eigenaardigheid Peculiarità Eigenaardigheid Peculiarità Eigenaardigheid Reflectere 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 Derivare Afleiden Derivare Afleiden Repubblica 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 Rallegrarsi Verheugen Rallegrarsi Verheugen Nutrire Fooden Nutrire Fooden Chiedere informazioni Informeren Chiedere informazioni Informeren Accertare Vaststellen Accertare Vaststellen Giurare Zweer Giurare Zweer Meraviglia wonder meraviglia wonder peculiarità eigenaardigheid peculiarità eigenaardigheid reflectere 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 salire opstijgen salire opstijgen salire opstijgen salire opstijgen sendere neerdalen sendere neerdalen sendere neerdalen sendere neerdalen citare noemen citare noemen citare noemen citare noemen citazione citat citazione citat citazione citat citazione citat Predicare. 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 Andare in pensione. Met pension gaan. Andare in pensione. Met pension gaan. Andare in pensione. Met pension gaan. Andare in pensione. Met pensione gaan. Condannare. Verordelen. Condannare. Verordelen. Condannare. Verordelen. Lode. Lof. Lode. Lof. Lode. Lof. Lode. Lof. Meritare. Verdienen. Meritare. Verdienen. Meritare. Verdienen. Aggiunta. Tufuging. Aggiunta. Tufuging. Aggiunta. Toevoeging. Aggiunta. Toevoeging. Salire. Opstijgen. Salire. Opstijgen. Schendere. Schendere. Neerdalen. Schendere. Citaat. Predicare. Prediken. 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 Andare in pensione. Met pensioen gaan. Andare in pensione. Met pensioen gaan. Condannare. Veroordelen. Veroordelen. Condannare. Veroordelen. Lode. Lof. Lode. Lof. Meritare. Verdenen. Meritare. Verdenen. Aggiunta. Tufuging. Aggiunta. Tufuging. Correspondere. Overeenstemmen. Correspondere. Overeenstemmen. Correspondere. Overeenstemmen. Overeenstemmen. Ricordarsi. Herinneren. Ricordarsi. Herinneren. Ricordarsi. Herinneren. Ricordarsi Herinneren Agitare Rurren Agitare Rurren Agitare Rurren Agitare Rurren Sfruttare Exploteren Sfruttare Exploteren Sfruttare Exploteren Sfruttare Exploteren Contradire Tegenspreken Contradire Tegenspreken Contradire Contradire Tegenspreken Approcho Nadering Approcho Nadering Approcho Nadering Approcho Nadering Emancipare Emanciparen Emancipare Emanciparen Emancipare Emanciparen Emancipare Emanciparen Classificare Appassire Verdoren Stupire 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 Verbasen Corrispondere Overeenstemmen Corrispondere Overeenstemmen Ricordarsi Herinneren Ricordarsi Herinneren Agitare Ruren Agitare Ruren Sfruttare Explodieren Sfruttare Explodieren Contradire Tegenspreken Contradire Tegenspreken Approcio Nadering Approcio Nadering Emanciperen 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 Classificare Classificaren Classificare Classificaren Appassire Verdoren Appassire Verdoren Stupire Verbazen Stupire Verbazen Commettere Plegen Commettere Plegen Commettere Plegen Commettere Plegen Arrighiesta Fordering Richiesta Fordering Richiesta Fordering Richiesta Fordering Isolare Afsonderen Isolare Afsonderen Isolare Afsonderen Isolare Afsonderen Animare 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 Bezielen Animare Bezielen Animare Bezielen Applicare Vom Tupassing Applicare Vom Tupassing Sein Applicare Vom Tupassing Sein Applicare Vom Tupassing Sein Deludere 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 Trasgressione Overtrading Trasgressione Overtrading Trasgressione Overtrading Trasgressione Overtrading Permettersi Verlofen Permettersi Verlofen Verloven Tradurre Vertalen Tradurre Vertalen Tradurre Vertalen Tradurre Vertalen Incantare Betoveren Incantare Betoveren Incantare Betoveren Incantare Betoveren Commettere Plegen Commettere Plegen Richiesta Fordering Richiesta Fordering Isolare Afsonderen Isolare Afsonderen Animare Bezielen Animare Bezielen Applicare Van topassing Zijn Applicare Van topassing Zijn Deludere Teleurstellen Trasgressione Trasgressione Overtrading Trasgressione Overtrading Permettersi Verlofen Permettersi Verlofen Tradurre Vertalen Tradurre Vertalen Incantare Betoveren Incantare Betoveren Malizia Quadardo Cuadardo Marzia Cuadardo Marzia Cuadardo Marzia Cuadardo Suicidio Zelf Mort Suicidio Zelf Mort Zelf Mord Suicidio Zelfmoord Adatto Geschikt Adatto Geschikt Adatto Geschikt Adatto Geschikt Dichiarazione Uitspraak Dichiarazione Uitspraak Dichiarazione Uitspraak Dichiarazione Uitspraak Transformare Transformeren Transformare Transformeren Transformare Transformeren Transformare Transformeren Telescopio Telescop Telescopio Telescoop Telescoopio Telescoop Telescoopio Telescoop Estasi Extase Estasi Extase Estasi Extase Estasi Extase Esporre Blootstellen Esporre Blootstellen Esporre Blootstellen Esporre Blootstellen Penetrare Dortringen Penetrare Dortringen Penetrare Dortringen Penetrare Dortringen Tolerare Malizia Quadaardigheid Suicidio Zelfmoord Suicidio Zelfmoord Adatto Geschikt Adatto Geschikt Dichiarazione Uitspraak Dichiarazione Uitspraak Transformare Transformeren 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 Telescopio Telescop Telescopio Telescop Estasi Extase Estasi Extase Esporre Blotstellen Esporre Blotstellen Penetrare Doordringen Penetrare Doordringen Tolerare Toleraren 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 Tollerare Confinare Eldeperken Confinare Poderken Pedperken Confinare Deperken Persona Persona Implicere Determinare Determinare Tomba Hypothese Ipotesi Vertice Top Vertice Top Vertice Top Indicare Wijzen op Indicare Wijzen op Indicare Wijzen op Indicare Wijzen op Sud Zuiden Sud Zuiden Sud Zuiden Sud Zuiden Confinare Beperken Confinare Beperken Persona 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 Impliceren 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 Determinare Bepalen Determinare Bepalen Tomba Graf Tomba Graf Hypothesis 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 Zuiden Forare Doorboren Terrore Fresen Terrore Terrore Spesso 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 La noia Forfilling La noia Forfilling La noia Forfilling La noia Forfilling Sustance Stof Sustance Stof Sustance Stof Sustance Credo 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 Virtuale Visivo visivo tessile textil textil organo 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 forare forare terrore terrore spesso la noia verveling sostanza stof credo geloofsbeleidenis credo geloofsbeleidenis virtuale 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 virtual visivo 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 tessile textil tessile textil organo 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 strau raggio strau raggio strau raggio strau sicken botse droogte botse droogte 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 adoptivo beworderen fatica gezwoeg fatica gezwoeg fatica gezwoeg fatica gezwoeg prolongare perlengen prolungare perlengen prolungare perlengen r Collingare forlengen passato porlayden passato porlayden passato perlengen passato verleden brevetto octroi brevetto octroi brevetto octroi brevetto octroi viso gelaat viso gelaat viso gelaat impulso pols impulso pols impulso pols impulso pols radio straal radio straal statistica statistieken statistica statistieken botza droogte botza droogte adottivo bewordern adottivo bewordern fatica gezwed fatica gezwed prolongare verlengen prolongare verlengen passato verleden passato passato paan segu эти forecast rood Brevetto Oktrooi Viso Gelaat Viso Gelaat Impulso Puls Impulso Puls Sillabare Spellen Sillabare Spellen Sillabare Spellen Sillabare Spellen Respingere Onslaan Respingere Onslaan Respingere Onslaan Respingere Onslaan Incontro Wodstrijd Incontro Wodstrijd Incontro Wodstrijd Incontro Wodstrijd Disturbare Storen Disturbare Storen Disturbare Storen Disturbare Storen Assicurazione Forsycarine Assicurazione Forsycarine Assicurazione Forsycarine Assicurazione Forsycarine Pendenza Helen Pendenza Helen Pendenza Helen Pendenza Helen Qualche volta Sums Qualche volta Sums Qualche volta Sums Qualche volta Sums Languire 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 Weckwainen Languire Languire Weckwainen Illustrare illustrere parsimonia spaarzaamheid parsimonia spaarzaamheid parsimonia spaarzaamheid parsimonia spaarzaamheid syllabare spellen syllabare spellen respingere ontslaan respingere ontslaan incontro wedstrijd incontro wedstrijd disturbare storen disturbare storen assicurazione verzekering assicurazione verzekering pendenza hellen pendenza hellen qualche volta soms qualche volta soms languire wegkwijnen languire wegkwijnen illustrare illustrere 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 parsimonia spaarzaamheid parsimonia spaarzaamheid malinconia weemoed malinconia weemoed malinconia weemoed calcolare berekenen calcolare berekenen calcolare berekenen calcolare berekenen Viltà Loveheit Fiducia Sertrauen Fiducia Sertrauen Fiducia Sertrauen Fiducia Sertrauen Entusiasmo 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 Vergogna Schaamte Vergogna Schaamte Vergogna Schaamte Vergogna Schaamte Corrompere Stakebining Corrompere Stakebining Corrompere Stakebining Corrompere Stakebining Proporzione Proporsi Proporzione Proporsi Proporzione Proporsi Proporzione Sufraggio Discorso Redefuering Malinconia Weemoet Calcolare Berekenen Viltà Viltà Fiducia Vertrauen Enthusiasmo Enthusiasme Vergogna Schaamte Corrompere Steakpinning Proportione Proportie Suffraggio Kiesrecht Discorso Redefuering Discorso Redefuering Gratitudine Dankbarheid Gratitudine Dankbarheid Gratitudine Dankbarheid Gratitudine Dankbarheid Peccato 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 Zonde Zonde Eredità Erfgoed Eredità Eredità Erfgoed Eredità Erfgoed Conflitto Strait Conflitto Strait Conflitto Strait Conflitto Strait Sessione Schenking Engerfasi Nadruk Engerfasi Nadruk Engerfasi Nadruk Engerfasi Nadruk Sincerità Oprechtheid Sincerità Oprechtheid Sincerità Oprechtheid Sincerità Oprechtheid Religiosità Fromheid Religiosità Fromheid Religiosità Fromheid Religiosità Fra colta Faculta Facultà Faculta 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 Violenza Geweld Violenza Geweld Violenza Geweld Violenza Geweld Gratitudine Dankbarheid Gratitudine Dankbarheid Peccato Zonde Peccato Zonde Eredità Erfgoed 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 Conflitto Strijd Conflitto Strijd Donazione Schenking Donazione Schenking Engrfasi Nadruk Engrfasi Nadruk Sincerità Oprechtheid Sincerità Oprechtheid Religiosità Vroomheid Religiosità Vroomheid Facultà Faculteit Facultà Faculteit Violenza Violenza Geweld Violenza Geweld Appetito Eetlust Appetito Eetlust Appetito Eetlust Appetito Capaciteite Capacità Capaciteit Capaciteit Patiënte Geduld Pericolo Gevaar Pericolo Gevaar Pericolo Gevaar Estensione Om van Estensione Om van Estensione Om van Estensione Om van Comunità Gemeenschap Comunità Gemeenschap Comunità Gemeenschap Comunità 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 Temperare Temperare Significato Betekenis Significato Betekenis Significato Betekenis Impressione Impressione Indruck Impressione Indruck Impressione Capacitated Capacità Capacitate Patiienza Capacitat Capacità Capacitat Capacitate Capacitate Pasiënta Omvang Estensione Omvang Comunità Gemeenschap Comunità Gemeenschap Fede Geloof Fede Geloof Temperare Temperen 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 Significato Betekenis Significato Betekenis Impressione Indruk Impressione Indruk Analisi Analise Analisi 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 Analise Lavoro Arbeid Lavoro Arbeid Lavoro Arbeid Lavoro Arbeid Indignazione Verontwaardiging Indignazione Verontwaardiging Indignazione Verontwaardiging Indignazione Verontwaardiging Realizzazione Prestaci Realizzazione Prestaci Realizzazione Prestaci Realizzazione Prestaci Ricreazione Recreazzi Ricreazione Recreazzi Recreazione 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 Recreazzi Generalizzazione Generalizzati Generalizzazione Generalizzati Generalizzazione Generalizzati Generalizzazione Generalizzati realizzare bereiken realizzare bereiken realizzare realizzare bereiken violare schenden violare schenden violare schenden violare Schenden. Passo. Schrijden. Passo. Schrijden. Passo. Schrijden. Comprensione. Crepen. Comprensione. Crepen. Comprensione. Crepen. Analisi. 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 Lavoro. Arbeid. Lavoro. Arbeid. Indignazione. Verontwaardiging. Indignazione. Verontwaardiging. Realizzazione. Prestatie. Realizzazione. Prestatie. Recreazione. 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 Generalizzazione. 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 realizzare bereiken realizzare bereiken violare schenden violare schenden passo schrijden passo schrijden comprensione grijpen comprensione grijpen inciampare struikelen inciampare struikelen inciampare struikelen inciampare struikelen logica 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 Eloquenza Welsprekendheid Eloquenza Welsprekendheid Eloquenza Welsprekendheid Passatempo Tijdverdrijf Passatempo Tijdverdrijf Combinare Combineren Combinare Combinaren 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 Referirsi Betrekking hebben Referirsi Betrekking hebben Referirsi Betrekking hebben Referirsi Betrekking hebben Arresto Arresto Incorporare Minaccia Bedreiging Merito Verdienste Merito Verdienste Merito Verdienste Merito Verdienste Inciampare Straukelen Inciampare Straukelen Logica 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 Eloquenza Welsprekendheid Eloquenza Welsprekendheid Passatempo Tijdverdrijf Passatempo Tijdverdrijf Combinare Combinare Combinaren Combinare Combinaren Combinaren Referirsi Betrekking hebben Referirsi Betrekking hebben Arresto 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 Arresteren Incorporare Belichamen Incorporare Belichamen Minaccia Bedreiging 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 Merito Verdienste Merito Verdienste Tirannia Tyrania Persistere Persistere Tremare Evitare Sveglio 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 Pepe Golezzo Gerucht Pepe Golezzo Gerucht Influenzare Antosten Influenzare Antosten Influenzare Antosten Futuro Tukomst Futuro Tukomst Futuro Tukomst Futuro Tukomst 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 Persistere Persistere Aanhouden Tremare Beven Tremare Beven Evitare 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 Vermijden Sveglio Bakker Bakker Sveglio Bakker Fresco Fers Fresco Fers Pepe Golezzo Pepe Golezzo Pepe Golezzo Gerucht Influenzare Antosten Influenzare Antosten Futuro Tukomst Futuro Tukomst Essere buono per Wees goed voor Essere buono per Wees goed voor Febbre Coortes Febbre Coortes Febbre Febbre Coortes Combattimento Strijd Combattimento Strijd Combattimento Strijd Combattimento Strijd Fallacia Bedriegelijkheid Fallacia Bedriegelijkheid Fallacia Bedriegelijkheid Fallacia Bedriegelijkheid Astronomia Astronomy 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 Disperazione Von Hop Fuoco Bront Fuoco Bront Fuoco Bront Fuoco Bront Nebbioso Mistig Nebbioso Mistig Nebbioso Mistig Nebbioso Mistig Bicchiere Gloss Bicchiere Gloss Bicchiere Gloss Bicchiere Glas Guanto Hamschoen Guanto Hamschoen Guanto Guanto Hamschoen Oblio Vergetelheid Oblio Vergetelheid Oblio Vergetelheid Oblio Vergetelheid Febbre Coortus Febbre Coortus Combattimento Strijd Combattimento Strijd Fallacia Bedriegelijkheid Fallacia Bedriegelijkheid Astronomia Astronomie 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 Disperazione Wanhoop Disperazione Wanhoop Fuoco Brand Fuoco Brand Nebbiose Nebbiose Mistig Nebbiose Mistig Bicchiere Glas Bicchiere Glas Guanto Hamschoen Guanto Hamschoen Oblio Oblio Vergetelheid Oblio Vergetelheid Erba Gras Erba Gras Erba Gras Erba Gras Grond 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 Indovina Raden Indovina Raden Indovina Raden Indovina Raden Abitudine Abitudine Gevonte Abitudine Abitudine Gevonte Abitudine Gevonte Accadere Gebören Accadere Gevote Accadere Gevote Acadere Salute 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 Casco Helm Casco Helm Casco Helm Casco Helm Utile Nuttig Utile Nuttig Utile Nuttig Utile Nuttig Ponte Brug Ponte Brug Ponte Brug Ponte Brug Bruciare Brandwond Bruciare Brandwond Bruciare Brandwond Bruciare Brandwond Erba Gras Erba Gras Terra Grond Terra Grond Indovina Raden Indovina Raden Abitudine Gewoonte Accadere Gebeuren Gebeuren Salute Gezondheid Salute Gezondheid Casco Helm Casco Helm Utile Nuttig Utile Nuttig Ponte Brug Ponte Brug Bruciare Brandwond Bruciare Brandwond Biologo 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 Pulsante Knop Pulsante Astenersi Nalaten Astenersi Nalaten Peste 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 Calendario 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 Contanti Contantgeld Contanti Contantgeld Contanti Contantgeld Contanti Contantgeld Identità Identiteit Identità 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 Invadere Binnenvollen Invadere Binnenvollen Invadere Binnenvollen Invadere Binnenvollen Mezzi di Sussistenza Levensonderhoud Mezzi di Sussistenza Levensonderhoud Mezzi di Sussistenza Levensonderhoud Mezzi di Sussistenza Levensonderhoud Finanza, finanzin, finanza, finanzin, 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 biologo, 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 pulsante, knop, pulsante. Astenersi, nalaten, peste, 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 calendario, calendar, calendario, calendar, contanti, contant geld. Contanti, contant geld. Identità, identiteit, identità, identiteit. Invadere, binnenvallen. Invadere, binnenvallen. Mezzi di sussistenza, levensonderhoud. Mezzi di sussistenza, levensonderhoud. Finanza, finanzin, finanza, finanzin. Gergo. Jargoon. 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 Epoca. Titeberek. Epoca. Titeberek. Epoca. Titeberek. Epoca. Titeberek. Epidemico. Epidemie. Epidemico Ridicolo Beloglilic maken Analogia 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 Ethica Ethic Ethica Ethic Ethica Ethic Ethica Ethic Infantia Kinderjaren Infantia Kinderjaren Infantia Kinderjaren Armoede Armoede Povertà Armoede Armoede Gergo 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 Epoca Tijdperk Epoca Tijdperk Epidemico Epidemie Epidemico Epidemie Ridicolo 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 Beloglilk maken Analogia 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 Ethica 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 Infantia Kinderjaren Infantia Kinderjaren Costituzione Grondwet Costituzione Grondwet Povertà Armoede Povertà Armoede Fenomeno Fenomeen Fenomeno Fenomeen Bakchette Eet stokje Bakchette Eet stokje Bakchette Eet stokje Dikerare Verklaren Dikerare Verklaren Dikerare Verklaren Dikerare Verklaren Approvare Gutkören Approvare Gutkören Approvare Gutkören Approvare Gutkören Riconciliare Verzoenen Riconciliare Verzoenen Riconciliare Verzoenen Riconciliare Verzoenen Distribuire Verdeelen Distribuire Verdeelen Distribuire Verdeelen Distribuire Verdeelen Spegnere Doven Spegnere Doven Spegnere Doven Spegnere Doven Elegi Dialetto Tunfo Dialetto Tunfo Dialetto Tunfo Dialetto Tunfo Aratro Plug Aratro Plug Aratro Plug Aratro Plug Bacchette Eetstokje Bacchette Eetstokje Dikerare Verklaren Dichiarare Verklaren Approvare Goedkeuren Approvare Goedkeuren Riconciliare Verzoenen Riconciliare Verzoenen Contribuire Bijdragen Contribuire Bijdragen Distribuire Verdeelen Distribuire Verdeelen Spegnere Doven Spegnere Doven Elegi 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 Dialetto Tonfal Dialetto Tonfal Aratro Ploeg Aratro Ploeg Dignità Waardigheid Dignità Waardigheid Dignità Waardigheid Misericordia Genade Misericordia Genade Misericordia Genade Misericordia Genade Doctrine Leer Doctrine Leer Doctrine Leer Doctrine Leer Rimedio Remedi Rimedi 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 Sintomo, Miseria, Elende. ellende fondazione fondament fondazione fondazione fondament fondazione fondazione fondament Concezione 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 Efficienza Rendement Efficienza Efficienza Rendement Biologia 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 Biologie Dignità Waardigheid Dignità Waardigheid Misericordia Genade Misericordia Genade Dottrina Leer Dottrina Leer Remedio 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 Symptomo Symptom Symptomo Symptom Miseria Ellende Miseria Ellende Fondazione Fundament Fundazione Fundament Concezione Opfitting Concezione Opfitting Efficienza Rendement Efficienza Rendement Biologia Biologie Biologia Biologie Pulire Opralman Pulire Opralman Pulire Opralman Pulire Opralman Training Trainer Träner Memoria Gehögen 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 Efficio Gehögen Memoria Gehögen Gehögen Memoria Gehögen OCEANO PASSAGGIO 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 AZIENDA BEDRIF AZIENDA BEDRIF AZIENDA BEDRIF AZIENDA BEDRIF CONCORSO WETSTRIGHT CONCORSO WETSTRIGHT CONCORSO WETSTRIGHT CONCORSO WETSTRIGHT CONTINUA DORGAAN DORGAANMET CONTINUA DORGAANMET CONTINUA DORGAANMET CONTINUA DORGAANMET CONTROL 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 Controliere Oprimere Oprimere Allenatore Trainer Memoria Geheugen Oceano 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 Passaggio Forbielopen Passaggio Forbielopen Passeggeri Passagier Passeggeri Passagier Azienda Bedrijf Concorso Wedstrijd Continua Doorgaan Met Continua Doorgaan Met Controllo Controllo Controle Divano Divan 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 Contare Tellen Contare Tellen Contare Tellen Contare Tellen Coragem Mut Coragem Mut Coragem Mut Curva Kromme Kromme Déserto Woestijn Deserto Wustain Difficoltà Mulukheit Difficoltà Moeilijkheid Difficoltà Moeilijkheid Electronico Electronisch Electronico Electronisch Electronico Electronisch Electronisch Aspettarsi Verwachten Aspettarsi Verwachten Aspettarsi Verwachten Aspettarsi Verwachten Fabrica Fabrique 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 alimentazione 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 divano divano contare contare coraggio coraggio curva curva deserto deserto difficoltà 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 moelle electronico electronica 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 aspettarsi verwachten aspettarsi verwachten fabrica fabrique fabrique alimentazione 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 volo flucht volo flucht volo flucht flusso strom flusso strom flusso strom flusso flora fl Da congelare amicizia amicizia fumo fumo galleria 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 spezzatura feilnis spezzatura feilnis spezzatura feilnis spezzatura feilnis volo flucht volo flucht flusso strom flusso strom schiamo stiamo scemo waas fiori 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 Graduate para Vriendschap Fumo Damp Fumo Damp Guadagno Krijgen Guadagno Krijgen Galleria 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 Gallerai Spazzatura Fulness Spezzatura Fulness Cancello Port Cancello Port Cancello Port Cancello Port Bussola Un pass Bussola Un pass Bussola Un pass Bussola Un pass Genio Genie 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 Fantasma Geest Fantasma Geest Fantasma Geest Fantasma Fantasma Geest Guardia Bewaker guardia bewaker guardia bewaker guardia bewaker metà voor de helft meta voor de helft meta voor de helft meta voor de helft sala Sala In generale In generale Cancello Porte Bussola Bussola Genio Genie Fantasma Geest Guardia Bewaker Meta Meta For the half Sala Hall Sala Hall Altezza Hoogte Hoogte Horrore Verschrikking In generale In generale In het algemeen In generale In het algemeen In Juizement Juveo, gioia, vreugde, rifiuti, nest, rifiuti, nest, rifiuti, nest. rifiuti, nest, assomiglia, ziet er uit als, assomiglia, ziet er uit als, rivista, tijdschrift, rivista, tijdschrift. Rivista, tijdschrift, rivista, tijdschrift. Gestire, beheren. Gestire, beheren. Gestire, beheren. Gestire, beheren. Matrimonio. Wülek. Matrimonio. Wülek. Matrimonio. Wülek. Matrimonio. Wülek. are, trouwen. Sposare. Trouwen. Microscópio. Microscóp. Microscópio. Microscope. Microscópio. Microscóp. Microscópio. Microscóp. gioiello juweel gioiello juweel gioia vreugde gioia vreugde rifiuti nest rifiuti nest assomiglia ziet er uit als assomiglia ziet er uit als rivista tijdschrift rivista tijdschrift gestire beheren gestire beheren matrimonio huwelijk matrimonio huwelijk sposare trauen sposare trauen microscopio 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 mezzanotte matrimonio mezzanotte mael matrimonio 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 lo Missione Messi Normale Pace Fred Pace Fred Pace Fred Percento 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 Foto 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 Piatto Bort Piatto Bort Piatto Bort Piatto Bort Dati Gegevens Dati Gegevens Dati Gegevens Dati Gegevens Possibile Mogelijk Possibile Mogelijk Possibile Mogelijk Possibile Mogelic Mezzanotte Middornacht Mezzanotte Middornacht Mente Geest Mente Geest Missione Missi Missione Missi Normale Normal Normale Normal Pace Fred Pace Fred Percento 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 Foto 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 Piatto Bord Piatto Bord Dati Gegevens Dati Gegevens Possibile Mogelijk Possibile Mogelijk Polvere Polvere Puro Polvere Puro Polvere Puro Polvere Puro Preparare Bereiden Bereiden Preparare Bereiden Preparare Bereiden Bereiden Stampare Aufdrücken Stampare Stampare Aufdrücken Stampare Aufdrücken Spingere Duven Spingere Duven Spingere Duven Spingere Duven Indossare Indossare Andun Indossare Andun Indossare Andun Indossare Andun a ottenere digitale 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 affitto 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 UR Affitto UR Ritorno Teruggere Ritorno Teruggere Ritorno Teruggere Ritorno Teruggere Titto Doc Titto Doc Titto Doc Titto Doc Polvere Puder Polvere Puder Preparare Bereiden Bereiden Stampare Afdrukken Stampare Afdrukken Spingere Duwen Spingere Duwen Indossare Aandoen Indossare Aandoen Recevere Recevere Te ontvangen Recevere Te ontvangen Digitale Digitaal Digitaal Affitto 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 UR Affitto Ritorno Teruggere Ritorno Teruggere Teruggere Titto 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 Grato Grato Don Par Grato Grato Don Par Grato Don Par Grato Brugas Corsa Stormlop Corsa Stormlop Corsa Stormlop Corsa Stormlop Danno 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 Quatt Danno Quatt Armonia Harmonie Armonia Armonie Armonia Harmonie Armonia Harmony Ragazzo Kind Ragazzo Kind Ragazzo Ragazzo Kind Conoscenza Kenos Conoscenza Kenos Conoscenza Kenos Conoscenza Kenos Scientific Wetenschappelijk Scientific Wetenschappelijk Wetenschappelijk Scientific Wetenschappelijk Dieta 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 Stagione Saison Grato Grato Serra Serra Corsa Danno Harmonia Harmonia Harmonie Ragazzo Kind Ragazzo Kind Conoscenza Kennis Conoscenza Kennis Scientific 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 Diet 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 Stagione Seizoen Stagione Seizoen Definition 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 Bordo Secondo Secondo cercare selezionare selezionare argento argento liscio clot liscio clot liscio clot liscio clot sapone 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 definizione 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 di sicuro di sicuro di sicuro di sicuro e capi selezionare selezionare ad Gray e Argento Zilver Argento Zilver Liscio Glad Liscio Glad Sapone Zep Sapone Zep Soldato Soldat Soldato Soldat Hanima Zil Hanima Zil Hanima Zil Hanima Zil Spatio Ramte Spatio Ramte Spatio Ruimte Spatio Ruimte Velocita Snelheid Velocita Snelheid Velocita Snelheid Velocita Snelheid Speziato Gekruid Speziato Gekruid Speziato Gekruid Speziato Gekruid Stadio Stadion Stadio Stadion Stadio Stadio Le scale Trop Le scale Trop Le scale Trop Le scale Trop Stile Style Stile Style Stile Stile Stu Stile Style Riosito Geslaagd Riosito Geslaagd Riosito Geslaagd Simbolo Sistema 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 Riuscito Geslaagd Symbolo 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 Systema Systeem Systema Systeem Assonnato Slaperig Assonnato Slaperig Assonnato Slaperig Assonnato Slaperig Dire una bugia Vertel un leugen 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 Dente Dans Dente Tons Dente Tons Dente Tons Guaio Mucha Guaio Mucha Guaio Mucha Guaio Mucha Canuccia Riche Canuccia Riche Canuccia Riche Canuccia Riche Svegliare Wecon Svegliare Wecon Svegliare Wecon Svegliare Wecon Nozzi. Wulok. Largo. Breit. Largo. Breit. Largo. Breit. Largo. Breit. Attivo. Actif. Attivo. Actif. Attivo. Actif. Attacco. Unfall. Attacco. Unfall. Attacco. Aanfall. Attacco. Aanfall. Assonnato. Slaperig. Assonnato. Slaperig. Dire una bugia. Vertel un leugen. Dire una bugia. Vertel un leugen. Dente. Dente. Tons. Dente. Tons. Guaio. Mucho. Guaio. Mucho. Cannuccia. Ritje. Cannuccia. Ritje. Svegliare. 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 Wecken. Nozze. Huolik. Nozze. Huolik. Largo. Breed. Largo. Breed. Attivo. Activo. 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 Actif. Attacco. Aanval. Attacco. Aanval. Sfondo. Achtergrond. Sfondo. Achtergrond. Sfondo. Achtergrond. Sfondo. Achtergrond. Annulla. Annuleren. Annulla. Annuleren. Annulla. Annuleren. Annuleren. Versare. Morsen. Versare. morsen, versare, morsen, versare, morsen, completare, complete, completare, complete, completare, complete, Creativo Culturale Pericolo Gefar Pericolo Gefar Pericolo Gefar Pericolo Gefar Distruggere Vernitigen Distruggere Vernitigen Distruggere Vernitigen Distruggere Vernitigen Guadagnare Verdienen Guadagnare Verdienen Guadagnare Verdienen Guadagnare Verdienen Electricità Electriciteit Electricità Electriciteit Electricità Electriciteit Sfondo Achtergrond Sfondo Achtergrond Annulla Annuleren Annulla Annuleren Versare Morsen Versare Morsen Completare Complete Completare Complete Creativo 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 Culturale Culturel Culturel Pericolo Gevaar Pericolo Gevaar Distruggere Vernietigen Distruggere Vernietigen Guadagnare Verdienen Guadagnare Verdienen Electricita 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 Dissolvence Dissolventa Dissolventa Dissolvenza Dissolventa Vervagen Dissolventa Dissolventa schudden? finzione fiksi atteggiamento holding atteggiamento holding atteggiamento holding atteggiamento holding divario cloth divario cloth divario cloth divario cloth maniglia handvote maniglia handvote maniglia handvat maniglia handvat cambio verschuiving cambio verschuiving cambio verschuiving cambio verschuiving guarire genesen guariere guariere genesen guariere genesen guariere genesen import importare importare importeren importare importeren importare importeren importare importeren schudden, finzione, fixi, finzione, fixi, atteggiamento, houding, atteggiamento, houding, divario, clove, divario, clove, maniglia, handvat, maniglia, handvat, cambio, verschuiving, cambio, verschuiving, guarire, genezen, guarire, genezen, eroe, held, eroe, held, importare, importeren, importeren, giunca, rumo, giunca, rumo, giunca, rumo, giunca, rumo, fusione smelten movimento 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 Overspringen Genere Geslacht Genere Geslacht Genere Geslacht Genere Geslacht Supervivenza Overleving Supervivenza Overleving Supervivenza Overleving Supervivenza Overleving Simboleggiare Symbolisieren Simboleggiare Symbolisieren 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 Bersaglio Duwit Duwit Bersaglio Duwit Bersaglio Duwit Problema Questi Problema Questi Problema Questi Problema Questi Junca Rommel Junca Rommel Fusione Fusione Smelten Fusione Smelten Movimento Beweging Movimento Beweging Aferrare Aferrare Grijpen Aferrare Grijpen Salta Overspringen Salta Overspringen Genere Geslacht Genere Geslacht Supervivenza Overleving Supervivenza Overleving Simboleggiare Symbolisieren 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 Bersaglio Duwit Bersaglio Duwit Problema Questi Problema Questi